Kei matamata tatau atu pē he taimi ni. ʻIlonga ʻaupito Puna, Pita V loto. Pita V mei he Kolisi Tonga pē foki ʻEua kia Laʻakulu. Laʻakulu ena mei ʻEua ʻi loto. Lakulaku atu. Kei ʻi tuʻa pē he taimi ni ongo tangata Angitau mei Toloa pē foki ʻa Vakapuna mei Toloa pē. Tulituli atu pē he leini ko ia loto. Kuo ʻosi ʻasi hake pea mo Pita V ia mei Toloa. Pita V ena mei Toloa. ʻOsi falaka hake he taimi ni ʻenau afe mai ko ē ki he tafaʻaki ko eni tō. Tō ʻe Toloa ʻe taha. ʻOku tō ko Laʻakulu ena ʻoku kei ʻasi pē mei ʻEua. Afeafe mai ko ē ki he hangatonu he taimi ni. Kei lele mai pē ʻa Pita. Pita V. Haʻu he taimi ni he leini ko ia ʻi loto. Ka ko Laʻakulu ena. Ka ko e leini ko ia ʻi tuʻa ʻoku ʻi ai pē Angitau pea mo Vakapuna. Angitau ena ʻi tuʻa. Angitau mei Toloa, Pita V mei Toloa. Angitau mo Pita V, Pita V. ʻAlu atu pē ʻo ʻuluaki ʻa Angitau, ua atu ʻa Pita V, tolu atu ai pē ʻa Toloa, Laʻakulu. Ua fā mai ʻa Toloa. ʻA Teleni. ʻA Foʻou. Tonga Hai, naʻe tō foki e tama Liahona ʻi. Tō tama Liahona ʻi he tuliki ko ē. Lavenga, tō tama Lavenga he tuliki ko ē. ʻAi ke, ka ko e hangē foki ko e lau ko e taimi momeniti ko ia, ko e foʻi momeniti ia. Ko hoʻo lele pe ko hoʻo tō, ko e meʻa fakaloloma ia. ʻOku ʻi ai e toko ua ʻoku na kau ki ai. Toko ua eni ʻoku lele pē ʻi he timi. ʻE lele ia ʻi he lane fika tolu. Pea ko e timi hono ua ʻe lele ia ʻi he lane fika fā. Kātaki ʻa kinautolu ko eni ʻoku kolosi holo he track. ʻA ia ko e, ʻoku ia ko ē he taimi ni ia. Ko e toko ua pē eni ʻoku na lele ko ia ʻi he, ko he kotoa ē. He tolo 400. Ko e timi ni ʻoku tala. Timi toko taha pē. Hangē ʻa te au ko Fīnau Sulunga ena ʻoku lele ko ē. Pea mo Vakameilalo. Naua pē ʻoku na lele ko eni. ʻOku kau mai e ngaahi national team ki he ngaahi feʻauhi ko eni. ʻO taha pē hono teuteuʻi kinautolu ki he ngaahi sipoti fakavahaʻapuleʻanga. ʻE ko e tama pē ʻoku na lele ko ena. South Pacific Games. Ko Sulunga mo Vakameilalo, mei he tau national. ʻO ia, toko ua pē, na lele ko eni. Mei he tolo mita 400. Fīnau Sulunga, pea mo Paea Vakameilalo. Toko ua pē. Ko e teuteu atu ē. Takai atu ko e lele foki eni ko e toe lele taimi pē mo ia. South Pacific Games. ʻA ia ko e tau kau tama eni ʻoku filifili ko ē ki Haʻamoa. Na afe mai he taimi ni he tokelau hahake, vave ʻaupito e lele ko ia he tolo ko eni ia. Takai mai ko eni ke haʻu ki hangatonu he taimi ni. Na kei haʻu ko ia ko Vakameilalo pē eni muʻa. Pea mo Sulunga. Haʻu ki he tolo fakaʻosi. Vave ʻaupito pē tulituli mai ʻa Sulunga. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Vakameilalo ia. Haʻu mai ki he tepi. Ko e lava ia ʻa e ngaahi feʻauhi final ʻa e hētolo mita. Ko ia ko e lava kakato ia ʻa e ngaahi hētolo ʻetau aʻu mai ko ē ki he taimi ni. ʻOku toe pē ʻetau foʻi track event ʻe taha, ʻa ia ko e lele fuka 4 by 100 meters relay. Toe pē ʻetau Kole atu ki he kau sports masters. Lele, hāfene taha. Lele fuka, ē? Vave pē taimi, ē? Kimuʻa ʻoku nau tolu, ʻoku nau kau. Ka ke faingamālie ko eni te u hanga atu ai fakakātoa ko e ngaahi mētali ne toki lau mai ko ē he ʻosi ko ia ʻa e foʻi mētali ko ia hono ua. ʻA ia te u lau atu pē ʻa pea ko e mētali koula, ko e ua, ko e mētali fā, ko e Liahona, ko e valu. Ko e Siko Tupou, ko e Toloa, ko e mētali 11. ʻApi Foʻou ko e hiva, Kuini Sālote ko e 10, Tonga High School ko e 10, Takuilau ko e tolu. Tailulu ko e taha, Kolisi Tonga ko e 10, ʻEk ko e ua, Lavengamālie ko e tolu, Tonga Side School ko e taha, Tupou High School ko e taha, mo e FWC Middle School ko e taha. ʻI he taimi ni, ʻi he taimi ni ʻoku taki ʻa e Kolisi ko Tupou mo e 11. Māhanga ʻa Kuini Sālote, ʻa e taki māʻolunga Tonga, pea mo e Kolisi Tonga ʻi he taki 10. Hoko ake ʻa ʻApi Foʻou mo e hiva, Liahona mo e valu. Pea toki hoko hifo leva ko ʻEua ko e fā, tolu ʻa Takuilau, ua ʻEk, tolu mo Lavengamālie, pea taki taha leva Tonga Side School, Tupou High School, pea mo e FWC Middle School. ʻI he tuʻu ko ia ʻa e mētali siliva, he ʻikai ke u hanga ʻo ʻoatu fakakātoa ʻa e mētali, ʻoku kei hokohoko atu foki e feʻauhi, ko e siliva ʻe ua, ʻEua, fitu ʻa Liahona, taha Tupoutoʻa, 12 Toloa, 11 ʻApi Foʻou, tolu Kuini Sālote, 10 ʻa e taki māʻolunga Tonga, tolu Takuilau, fā Tailulu, 11 ʻa Tele, tolu ʻa Lavengamālie, taha Tupou High School, pea taha leva mo Tāufaʻāhau Pilolevu. ʻI he polonise, ʻa ia ko e siliva taki ai ʻa Tele mo e 12, 11 ʻApi Foʻou, 11 pea mo ʻAtele, 10 ʻa Tonga High School, fitu ʻa Liahona, pea toki tolu leva Takuilau, ua ʻa ʻEua, tolu ʻa Lavengamālie, taha Tupou High School, pea taha leva mo Tāufaʻāhau Pilolevu. ʻI he polonise, taha ʻa ʻEua, 11 Liahona, ua Tupoutoʻa, valu ʻa Toloa, hiva ʻApi Foʻou, fā Kuini Sālote, 15 Tonga High School, nima Takuilau, nima Tailulu, tolu ʻa Kolisi Tonga, pea tolu ʻa Lavengamālie, taha Hahake, pea ua ʻa Tupou High School. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia ʻa e polonise, 15 māʻolunga Tonga, 11 mai ʻa Liahona, hiva ʻa ʻApi Foʻou, nima ʻa Toloa, ʻa valu, nima leva ʻa Tailulu, nima pea mo Takuilau, tolu ʻa e Kolisi Tonga. ʻI he ngaahi, ʻe taha ʻa ʻEua, ua Tupoutoʻa. ʻA ia ko e tuʻu ko ē ʻa e mētali he taimi ni, kapau te tau aʻu pē ʻa e koula, ʻoku taki ʻa e Kolisi ko Tupou he taimi ni mo e 11. Māhanga tolu hake ʻa Kuini Sālote, Tonga High pea mo e Kolisi Tonga, taki 10. Hoko ake ai ʻa ʻApi Foʻou ko e hiva, ʻa e valu leva ʻa Liahona. Ko e moʻoni taha eni mei Teufaiva, teʻeki ai ke lau ai foki ʻa e lele ko ena ʻoku toki ʻosi. Ka ʻoku hanga eni ko e hiti fakaʻosi foki eni ki he feʻauhi ʻa e lele fuka motumotu ko ia. 400. Mei he Midget Girls ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he Open Girls, fakaʻosi foki e Senior. Pea mo e tama tangata mei he Midget Boys ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he Open mo e Senior Boys. Tolo mālie naʻe toki fai he sika ʻa e tama mei Kolisi Tonga, meimei mita ʻe 30, ka kuo taʻeʻaonga mai. Ngaahi timi ni naʻa ku lele atu he taimi ni. Kei havilivili pē ka kuo teka hake matangi he taimi ni ki he tokelau Hihifo. ʻO ange he taimi ni. Kei maʻopo pē pea fonu ʻaupito ʻaupito pea mo e grandstand. Foki ko ē ʻanai. ʻOku ʻi ai e ngaahi timi lele fuka kuo ʻosi taliui kimoutolu. ʻOku mou toe fononga moutolu ki he ngaahi feituʻu kehe. ʻO ʻikai ko e feituʻu ko eni ʻoku kamata mei ai ʻa e feʻauhi. Kātaki fakavavevave mai leva ki he starter, feituʻu ko eni ʻoku kamata ai ʻa e lele. Pea ko eni kuo ʻosi maau mai ʻa e fānau fefine. Nofo ʻapiako pē, ʻa ia ko e timi kotoa pē foki ia ʻe fakahoko. Ko ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni, ʻaho hono tolu. Fatongia atu ko ʻoku totonu ke tau tuku pē Māʻolunga Tonga. ʻI he haafe ʻa e tolu. Tāufaʻāhau Pilolevu, Liahona, Lavengamālie, Tonga Side School, Kuini Sālote. ʻOku tau tui pē, ʻoku tau tulituli pē. Pita ʻi Lulu. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki ko ia ʻo e Midget Girls ko Tonga High ʻi he leini ua, ʻa ia ko e ʻAfata Fai Sekona, ʻAla Pale, Melinai Tulutulu, pea mo Lavenda Sime. Tonga Side School, Katalina Filimoehala, Tapaita Satini, Patricia Lelenoa, mo Mele Leleifi. Liahona High School ʻi he leini fā, Toakase Elona Tenisi, Hiva Tanginoa, Sela Pouʻonu mo ʻAvea Leapai. Leini hono nima, Maamaloa Side School, Grace Akolo, Masela Lautuʻila, ʻEseta Tonga mo Sinai Mataitonga. Leini hono ono, ko Tupou High School, Lavinia ʻIlavalu, Teresa ʻAho, Hepsiba Vakalahi mo Rachel Lafemui, pea Lavengamālie Christian College, Christy Tafoʻou, Saint Piliu, Teuila ʻAhokovi pea mo Crystal Sili. ʻI he hiti ua ʻa e fānau fefine Midget pē, ko e Hahake, Kalesita Latu, ʻIsapela Akolo, Vika Mafi pea mo Fakahanau ʻAve Matahau. ʻA ia ko e leini ua ia. Leini tolu, ko Sālote, Manatu Hafoka, Melaia Vakavelo, Moana Kaloni pea mo Veronica Talia. Leini hono fā, ko ʻApifoʻou, Crystal Sime, Maria ʻAnasi, Suliana Palaniti pea mo ʻIlaisiane Tuʻimaka. Leini nima, Takuilau, ʻAna Kauvaka, Telesia Toutai, ʻOtilia Fate, pea mo Sesilia Kavaefiafi. Mei Tailulu, ko Siulolo Kaho, Liuaki Kolotau, Pelisa Latu mo Tano Tani. Pea ʻEua Secondary School, Nigeria Latu, Melenau Paeavea, pea mo Siuti Veituna. ʻA ia ko e fakahoko ia ʻa e ʻū timi ko ia ʻo e Midget, toki aʻu hake ko ia ki he Midget Boys, pea toki ʻoatu ʻa e hingoa ngaahi lisi ko ia, ka fakaʻamu foki eni ke tuku fakatatau ki he polokalama ʻi he haafe ʻa e tolu. Fakaʻamu pē ke tau maʻu ʻetau taimi, tō e miniti ʻe 21 ki he taha. Ko e Midget Boys, ʻoku ʻi ai ʻa e hiti ʻe ua. Ko e Junior Girls, ʻoku ʻi ai e hiti ʻe ua. Ko e Junior Boys, ko e hiti ʻe ua. Intermediate Girls, hiti mo ia ʻe ua. Ko e loloa eni ko e hokohoko atu ia mo ʻetau tuʻu ko ia. Intermediate Boys, hiti ʻe ua mo ia. Ko e Senior Boys, hiti mo ia ʻe ua. Almost heaven, West Virginia. Pea pehē pē ki he Senior Boys. Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains. ʻA ia ko e hokohoko ia ko e ngaahi relay ko ia hoʻatā ni. Lele mālie taha pē ko eni he taʻu kotoa pē. Taha pē ko e taʻu kotoa pē ʻenau ʻalu. Hoko mai ʻa e cheerleader ʻa e Kolisi Tonga ki muʻa. ʻI afu mai ʻa e 22 he taimi ni, toki māmālohi ange e havili. Tokelau Hihifo. Ka ia ko e fakaʻosiʻosi pē eni ʻetau ʻiveni ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko ia ko hono fakahokohoko atu, faingamālie lelei ʻa e taimi ke tau tuku ʻi hono taimi, ofiofi pē ki he taimi totonu ʻa ʻene tuku. Ka ʻoku kei faingamālie lelei pē ʻa e ʻaho ni. Hangē ko ʻene lave ki ai Vilai, ʻe tuʻu ko ē ʻa Teufaiva he taimi ni, ʻi heni he grandstand ni, kuo fonu hakehake. ʻA ia, mou toe fakakaukau ko ē ke mou haʻu, mou kātaki toki haʻu ʻapongipongi. Mou fanongo mai pē he letiō, ka mou toki haʻu ʻapongipongi, he kuo fonu ʻaupito ʻa Teufaiva ia ʻi he taimi ni. Aʻu eni ki he ngaahi ʻēlia ko eni ʻoku fakatapui e nofo ai e meʻangāue ko eni ʻa e kau pālangi, ʻoku kei nofo pē, kei nofoʻi pē ia. Vilitaki mai pē kau nofo ia ki ai. Ko e kau pongipongi foki ē, foki ʻa e ʻapongipongi ʻe ʻi ai foki ʻa e kau ngāue te nau foki ngāue. Ka ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi ako siʻi, ʻoku ʻosi kaniseli ia ke nau ō mai ʻo sio sipoti ʻapongipongi. Mana tokolahi ange foki nautolu nau kiʻi sino iiki ange. Hangē pē ko e lau ʻetau sponsor. Tuku kehe ange pē foki ka ʻosi e kau ngāue ia, ʻe ʻa mālōlō, ʻe ʻaho ni ka toe mālōlō pē ʻapongipongi. Kae kehe ko e meʻa ko e mālie ia. ʻA e foaki puke pē eni, ka manatuʻi lele foki e TV pea mo e ʻulu meʻa ko ia. ʻE ʻai te puke ʻoku sio sipoti ia. Foki ʻa e fānau tangata. Tolo mālie ʻaupito, tolo lōloa taha ē mei Lavengamālie he sika ko ia ʻa e Senior Boys. Meimei mita ʻe 42. Ko e tolo lōloa taha eni ʻoku fakatokangaʻi atu he ʻaho ni. ʻA ia ko e ngaahi feʻauhi ʻoku kei toe e koula ke foaki ʻapongipongi mo e ngaahi mētali ko ia. ʻA e tolo discus ʻa e Open Girls, Senior Girls, pea mo e Midget Girls. Pea pehē ki he tolo sika ʻa e Open Boys. Pea mo e Senior Boys, pea pehē ki he Senior Girls mo e Open Girls. Ka ko e ngaahi timi eni ʻoku nau kei hoko atu pē ki loto he taimi ni, maʻu e kau māsolo mei tafaʻaki ko ē, ʻoku ou fakatokangaʻi atu mahalo ko e Midget eni kuo ʻosi maʻu mo e Junior, ngalingali ko e Intermediate eni ʻoku nau hoko hifo. ʻIveni fakaʻosi ia ʻo e ʻaho ni, he track, pe ko e lele. Pea lava leva ʻa e ʻaho ni. Pea laka fakaʻapeʻape ko e pepeka ko e vakai atu ngalingali ko e Intermediate Girls ia, ko ʻEua, Lavengamālie. Pea pehē foki ki Liahona. Mo Takuilau. Pea tau Ko laini ʻo ki he te vakai atu ʻe nau. ʻA ia ko e Midget eni ʻoku nau maʻu, ko nau kei nofo fakaako pē. Toe māʻopoʻopo ʻaupito mo e ngaahi tuliki. Aʻu ki mui ki he fanga kiʻi kenitini ko ē mui ē. Fanga kiʻi kenitini mui nau māʻopoʻopo pē heni kapau ʻoku ke ʻi heni ʻoku ʻi ai e fiemaʻu ha fakamāmālohi, ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi kenitini heni, ʻoku ʻi ai pē meʻa kotoa ai. ʻIkai ke he ʻi lalo pē ko eni hoko mai ko ē ʻi heni. ʻE fiemaʻu ko ē ka ʻaho ni foki ʻikai ke tau fai mālie ke fakakata ngaahi tafaʻaki pehē. Ko e tau feinga pē ko ē ke māʻopoʻopo ʻa e vakai atu ko ē. Talanoa leva mo e Kolosi Kulafu naʻa nau fakahoko mai. Neongo hangē ʻoku nau ngali ongosia ʻi he ʻaho ʻe ua ni ko e tolu ʻaki eni ʻa e ʻaho ni. Ka ʻoku nau fiefia, ʻoku nau ngaungāue he taimi kotoa pē. Pea pehē ke tokoni ange ko ia e kau sipoti national. ʻI hono tokangaʻi ko ia e fānau. Tautautefito ki he Midget Junior Boys and Girls ʻi he ngaahi lele lalahi ko eni kuo ʻosi. Pea nau heni pea nau fiefia heʻenau tokoni ko ia kiate kinautolu. Ko eni ʻoku kei tuʻu pē foki eni he taimi ni ʻoku nau pehē kuo ʻosi mei kamata. Ka mahalo naʻa hā mai kiʻi tuʻuaki ia mei hena Neta. Ka foki hē ki Vipilani House. Mālō. Sētane Nakatame ke ʻomai ʻa e vaʻakau ka tau kamata. Kami Moloka, Haitaka. Kātaki kau starter, ke maʻu moutolu ke mou vave ange, ko e ua tufa, Santa Claus tufa mo fa, na ko no kui. Kau starter, ke mou lava atu ko e ama, tufa mo fa. Kātaki Kami, ke mou ʻomai ʻetau vaʻakau. Vaʻakau ke fuka. Ko ʻetau ngaahi events ʻapongipongi. Mou meaʻi pē ko e ngaahi fainala kātoa. Mālie pē meʻa, mālie taha ʻe ke ʻapongipongi. Ko e muia mo ke lava mo ke au. Meʻa mo ke ʻaho ngāue ʻapongipongi ia kai. Ko e kiʻi kuaki. Mou lava mai. Kau ke kau sipoti. Fakamālō atu ki he Coca-Cola. Sole sponsor ia ʻetau feʻauhi 2024. Coca-Cola ko e taha pē. Fakamālō atu ki he Kolisi Tonga, ʻi Maui. fakamālō atu ki he kau fefine ʻo nau fakamāmāfana mai hotau ʻaho. Tau teuteu atu he taimi ni ki he lele fuka mita ʻe 100 ʻa e Midget Girls. Kātaki kau officials, fakapapauʻi ʻoku maau mai ʻa e ngaahi fetongiʻanga. Ko e fetongi fika ua, tuliki ko ena ki ʻApifoʻou. Fetongi fika tolu, tuliki ki Lavengamālie. Fetongi fika fā, tuliki ko eni ki Tailulu. Kātaki kau track stewards mo e kau officials, ke mou lava hake leva ki ʻolunga, teuteu mai ko eni ʻe kamata atu ʻa e feʻauhi. Hiti fika ʻuluaki, 4 by 100 meters relay, Midget Girls. ʻIo, tuku mai kapau ʻoku faingamālie. Lane number 2, Tonga High School. Lane 3, Tonga Side School. Lane 4, Liahona High School. Lane 5, Maamaloa Side School. Lane 6, Tupou High School. Lane 7, ʻIo, mālō, kole pē ke tau hoko atu ai pē mei he malaʻe teu faiva ʻi he hoʻatā ni, ko e fakakakato eni e ʻiveni fakaʻosi ko ia ʻo e ʻaho. ʻA ia ʻoku tau aʻu mai eni ki he lele fuka. Ko e lele fuka motumotu eni ko e ngaahi hiti eni. Tau kau fakataha atu ai mo kimoutolu ko ia ʻi he hoʻatā ni. Pea ko e kamata pē foki ia mei he Midget ʻo ʻalu ai pē ʻo aʻu ko ia ki he Open, ʻetau fakakakato ko ia e ngaahi kuleiti ko eni ʻi heni ʻi he malaʻe ko ia ʻo Teufaiva. Ko e fānau fefine iiki ʻaupito e Midget, ʻoku ʻi ai e hiti ai ʻe ua. Ko e hiti ʻe ua, ʻa ia ko e hiti ʻuluaki eni te tau kamata mo ia, ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High. ʻOku fakatokangaʻi Siaosi he teunga ko ia e kau lele fuka fefine ʻa Tonga High, ʻoku kiʻi kehe honau teunga ʻanautolu ʻi he ʻaho ni. Ko honau teunga ko e lanu maroon pē mo e lanu engeenga, ka ʻoku matohitohi ia. Pea toki tā pē sila ia ʻi honau fatafata, pea ʻoku nau talasese lanu maroon. Kehe mei he teunga angamaheni ko ē ʻoku nau ngāueʻaki, ʻa e honau falani ko ia ʻoku konga tolu, engeenga, maroon mo e lanu kulei. Ko eni ʻoku matohitohi pē ia. Kiʻi fakaʻofoʻofa ange e teunga. ʻA ia ko e timi lele fuka fefine ia ʻoku nau ngāueʻaki e teunga ko ia. Ka ko e fainolo ko eni ʻo e, pata ko e ʻuluaki hiti ko eni ʻo e fānau Midget, ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High, Tonga Side School, Liahona, Maamaloa, Tupou High pea mo Lavengamālie. Ngali maau mai he taimi ni ʻa e ngaahi tuliki kotoa, maau atu e tepi, maau mai pea mo e ngaahi tafaʻaki, ko e lele fuka foki eni ʻoku tafaʻaki ʻe fā. ʻA ia ko e starter, tafaʻaki ko ia ki he fetongi ʻuluaki, tafaʻaki fakatonga hahake ko ia e malaʻe, fetongi fika ua ki he tafaʻaki fakatokelau hahake ko ia e malaʻe, fetongi fika tolu mai ki he tafaʻaki fakatokelau hihifo, ʻa ia ko e fetongi mai ki he tepi. Ka ko e ngaahi tuliki ia ko ē ʻoku fiemaʻu ke faingamālie lelei, koeʻuhi ka toki kamata ko ia ʻa ʻetau lele. He ʻoku hangē pē foʻi lele takai taha pē. Ko e foʻi lele takai taha pē ʻa e lele ko eni ka ʻoku nau fetongitongi taki mita ʻe 100 ʻi he lele ko ē he toko fā ko eni. Tipi ko eni ʻa Tonga High, ʻoku ʻi ai ʻa Fatafehi Sekona, ko ʻAlapale, ko Melenaite Lutui pea mo Lavenda Sime. Timi ko eni ʻa Tonga Side School, ʻoku ʻi ai ʻa Katalina Filimoehala, ko Tapaita Satini, ko Patricia Lelenoa, mo Mele Leleifi. Timi ko ia ʻa Liahona, ʻoku ʻi ai ʻa Tokase Lonitenisi, Hiva Tanginoa mo Sela Pouono pea mo ʻAvea Leapai. Timi ko ia ʻa Maamaloa, ko Grace ʻAkolo, Masela Latuʻila, ʻEseta Tonga, mo Sinai Mataitonga. Timi ko ia ʻa Tupou High, ʻoku ʻi ai ʻa Lavinia ʻIlavalu, Telesa ʻAho, Hepisipa Vakalahi pea mo Rachel ʻAfemui. Timi ko ia ʻa Lavengamālie, ʻoku ʻi ai ʻa Christy Taufoʻou, Seini Piliu, Teuila ʻAhokovi mo Crystal Sili. Ko ena tuku atu he taimi ni. Ko e tuku ko ē he taimi ni, Lavengamālie ena he leini ko ē ʻi tuʻa, vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻi loto mālie Tonga Side School, he leini ko ia ʻi loto. Tonga Side School he taimi ni fakapalaka atu he taimi ni ke aʻu ki he ʻuluaki fetongi he taimi ni. Fetongi atu Tonga Side School, fetongi atu Liahona. Ka ko ena ʻoku fetongi atu pea mo Tupou High he leini ko ia ʻi tuʻa, Lavengamālie, Tonga High School ena ʻoku kiʻi tōmui mai ki mui. ʻOsi motu mānoa atu he taimi ni ʻa e timi ʻa Tonga Side School ʻi muʻa he taimi ni. Tonga Side School ʻi muʻa, fetongi atu he taimi ni ʻa Tonga Side School, fetongi atu Liahona, fetongi atu Tupou High. Fetongi atu pē ʻa Maamaloa, fetongi atu ai pē mo e toenga. Nau afe mai ko ē ke haʻu ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Side School he taimi ni. Side School eni mo Liahona. Aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi mai he taimi ni ʻa Side School, fetongi mai pē mo Liahona. ʻAʻau mai taimi ni toki fetongi mai Tonga Hai ia tōmui ʻosi motu mānoa mai ʻa e Tonga Sai School he taimi ni. Tulituli mai Liahona ʻi hono tuʻa. Liahona ʻoku tulituli mai hono tuʻa ka ʻoku ʻikai pē ke toe felave. Aʻu atu ki he tepi ʻuluaki e Sai School, ua ʻa Liahona, toki aʻu mai pea mo Tonga Hai he taimi ni ʻo tolu. Lavengamālie, Mamaloa. Mālie ʻaupito e lele ko ē ʻa Tonga Sai School. Vave pē mei he kamata. Fetongi hono ua toe vave ange tolu aʻu mai pē ki he fā. Ko ʻenau lele ke veʻe vave ʻaupito e fānau ko ē mei Tonga Sai School. Heat number 2, 4 by 100 meters. Teuteu atu ki he hiti hono ua eni te tau hoko atu ki ai he taimi ni. Hiti hono ua ʻoku ʻi ai ʻa Hahake ai. Queen Sālote College. Lane number 4, Hahake, lele mei ai ʻa Kalesita Lātū, ko ʻIsapela ʻAkolo, Vika Mafi, pea mo Fakaʻanaua Veamatahau. Timi ko ia ʻa Queen Sālote, ʻoku lele ai ʻa Manatu Hafoka, Melaia Vakavelo, Moala Kaloni, pea mo Velonika Talia. Timi ʻa Foʻou ki ai ʻa Kristo Sime, Malia ʻAnasi, Suliana Palanite mo ʻIlaisaane Tutimaka. Timi ʻa Takuilau ki ai ʻa ʻAna Kauvaka, Telesia Toutai, ko ʻOtilia Fate, pea mo Sesilia Kavaifiafi. Timi ʻa Tailulu, ʻoku ʻi ai ʻa Siulolo Kaho, Feliuaki Kolotau, Petilisa Lātū, pea mo Tano Tani. Pea ko e timi ʻa ʻEua ʻoku ʻi ai ʻa Naisilia Lātū, Melenau Paea Vea, pea mo Siuti Veituna. Fakaʻilonga mai e ngaahi fetongi. ʻA ia ko e ngaahi timi ia ʻoku nau ʻosi maau ko ē ki loto malaʻe he taimi ni. ʻOsi maau atu mo e tepi ia. Fuka hinehina atu e tepi. Toe ʻa e ngaahi tuliki fakakulokula mai fetongi ʻuluaki. Kei kulokula mai pē mo e fetongi hono ua. Pehē foki e fetongi fakaʻosi, nau kei kulokula mai pē. ʻOku pau ke tonu ʻa ʻenau ʻalu atu mei heni mo ʻenau leini. Pau ke ʻalu atu ko eni kapau ko e leini ua eni. ʻE fakaʻosi mai ʻi he fetongi fakaʻosi ʻoku nau kei leini ua pē. Kei fuka kulokula mai pē ʻa e ngaahi fetongi. Toe fakaʻamu atu e ngaahi leini. Fānau fefine mixed. Hiti hono ua. Lane 3, Queen Sālote College. Kelefuka Motumotu. Lane 4, ʻApi Foʻou College. Lane 5, Takuilau College. Lane 6, Tailulu College. Lane 7, ʻEua Secondary School. ʻOsi faingamālie atu e starter ia mei heni. Maau mai mo e fetongi fika ua ia, mei he Tonga Tokelau Hahake. Ko e fetongi fika ʻuluaki, maau mai mo ia mei he Tonga Hahake, vaka Tonga Hahake malaʻe. Teʻeki ke maau mai fetongi fakaʻosi, mei he tafaʻaki fakatokelau ki hihifo ʻo e malaʻe. Tolosika mei he Kolisi Tonga, mita 30. Teuteu ki he hiti hono ua, hiti fakaʻosi. Lele fuka mita 100 ʻa e Mixed Girls. Queen Sālote ʻi he tolo discus Open Girls. Teuteu ko ē ke tolo he taimi ni. Maau e fetongi fika ua, maau e tolu, toe pē fetongi fika fā. Tolo Queen Sālote, mita 25. Kātaki kau ʻōfisiale, ko e ke toe fai coaching he taimi ni. Maau atu ʻa e fetongi fika fā. Maau kātoa ngaahi tuliki kotoa, teuteu mai ki he kamata. Ko e tuʻu ko eni, ko e hiti hono ua eni ʻa e Mixed, ko eni ʻoku ʻi ai pē e tokoni ki he Queen Sālote. Faingamālie. ʻAlu. Ko e toko ono eni nau ʻalu ko eni. Vave ʻaupito pē ʻasi ko ia. ʻIlonga ʻaupito kiʻi siʻisiʻi ko ē ʻa Foʻou he kamata ko eni. Lekeleka taha ia. Ka kuo nau fetongi fika ʻuluaki kātoa he taimi ni. Kiʻi tō e fetongi ko ia ʻa ʻEua ʻi tuʻa. Ko e holomui maʻa ʻEua tuli atu ka kuo, pe ʻoku ke sio ki he fuka Siaosi ʻoku lele mo ʻEua pe ʻoku lele taʻefuka pē ia. ʻAi kehe, ʻalu ai pē. Fetongi ʻaki e fika 2 he taimi ni, fetongi atu ʻa ʻApifoʻou, fetongi atu he taimi ni mo Tailulu mo Queen Sālote. Nau ʻalu atu he taimi ni ki tuʻa. Takai atu mai he taimi ni ki he haʻu ko ē ke fetongi fakaʻosi he taimi ni. Kei lele mai pē ʻApifoʻou he taimi ni kei taki mai. ʻApifoʻou, fetongi mai he taimi ni ʻApifoʻou, fetongi mai he taimi ni mo Queen Sālote, Tailulu. Tailulu, kiʻi kitu taha ko Tailulu, nau fetongi mai. Ka kuo ʻosi mavahe mai ʻApifoʻou ia ki muʻa, ʻApifoʻou, haʻu atu he taimi ni ofi mai ki he kopi, haʻu atu ki he kopi, ʻApifoʻou, Queen Sālote, Takuilau. Toro Takuilau. Fā Tailulu, nima Tonga Hai, ono mai ʻa ʻEua. Meimei fakafekiki ʻa ʻEua kae tō ʻenau. Ko ia. Fuka ʻi he fetongi ʻuluaki pē. Te tau hoko atu leva he taimi ni ki he hiti fika ʻuluaki, 4x100 meters. ʻUnu atu ʻa e taimi ni ki heʻetau fānau fefine iiki eni. ʻA e junior. Lane number 2. Fānau fefine iiki eni junior, ko eni te tau hoko atu ki ai he taimi ni. Lane 2, Government Middle School, hokohoko pē ʻa e fānau fefine ki ʻolunga. Lane 3, Laveta Pea tau toki fānau tangata leva. College. Lane 4, Liahona High School. Lane 5, ʻEua Secondary School. Lane 6, Tupou High School. Lane 7, Queen Sālote College. Hiti fika ʻuluaki, lele fuka mita ʻe 100 ʻa e junior girls. Ko ia ko ʻetau hoko atu eni ki ai he taimi ni. Lane fika ua, Government Middle School Hahake. Lane fika tolu, Kolisi Lavengamālie. Lane fika fā, Ako Māʻolunga Liahona. Lane fika nima, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Lane fika ono, Ako Māʻolunga ʻo Tupou. Lane fika fitu, Kolisi Kuini Sālote. Ka ko ia ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni, teuteu atu ki he hiti ko eni. Pea ʻoku tau hiti ʻuluaki ʻa e junior fefine. ʻI ai ʻa Hahake, ʻi ai Lavengamālie, ko Liahona, ko ʻEua, ko Tupou High, pea mo Kuini Sālote. ʻOku kei tuʻu pē ko honau ngaahi teunga, honau ngaahi tuʻunga. Hahake ʻoku ʻi ai ʻa Maʻumalanga, ko Simaima Musie, Sela Pese, ko Silia Mafileʻo. Lavengamālie, ko Haitelenisia Havea, Maʻata ʻAinuʻu, ʻUta Maea, pea mo ʻAmelia Tuʻifua. Liahona ʻoku ʻi ai ʻa Meliame Naitoko, Melaia Longani, mo Niulini Moli, mo Fatai Kaufusi. Timi ko ia ʻEua ʻoku ʻi ai ʻa Uikelotu Matealona, Richmond Sikaleti, Vaoahi Anga ʻAelangi, pea mo Lusiane Kaufusi. Timi ko ia ʻa Tupou High ʻoku ʻi ai ʻa Sinolo ʻAhokava, Sālote Tuʻifua, mo ʻElisi Afu mo Leseli Tai. Timi ko ia ʻa Kuini Sālote ʻoku ʻi ai ʻa Tatouola Mafi, ko Sia Moʻui Tonga, ʻIlaisa Ne Tuʻutafaiva, pea mo Tatiana Tai. Ko ia ʻoku kei vakaiʻi e ngaahi fetongiʻanga he taimi ni ke nau maau mai mo nautolu. ʻOsi maau atu ʻa e sitātā ia heni, maau mo e tepi. Maau e fetongi fika ʻuluaki. Maau mo e fetongi fakaʻosi, ko e fetongi hono ua he tuliki tokelau hahake, ʻoku teʻeki ke maau. Kuo maau mālie mai e fetongi fika tolu. Ko eni kuo nau maau mai. Maau atu e ngaahi fetongiʻanga. Maau mai, teuteu. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Kātaki. Teʻeki ai ke maau atu e sitātā. Maau. Maau kotoa ngaahi tuliki, ʻalu e taimi ni e hiti ʻuluaki eni. Nau kei matamata tatau atu pē ki he fetongi ʻuluaki, vave ʻaupito ʻasi ko ia Hahake. Hahake he leini loto, ʻoma ʻaupito ʻene tulituli pē foki ʻEua. Hahake pea mo ʻEua ʻoku ʻilonga ʻena vave he taimi ni. Fetongi he taimi ni, ʻEua, Kuini Sālote ʻi tuʻa. Nau taʻomi mai he taimi ni, ʻosi ʻunu atu ai pē ʻEua naʻa kuo ʻosi ʻalu hake ia ʻi muʻa, Kuini Sālote pē ʻi muʻa. Kuini Sālote pē ʻi muʻa pea mo ʻEua. Tupou High pē nau kei fika ua. Fetongi he taimi ni, fetongi ʻa ʻEua, fetongi atu mo Kuini Sālote, fetongi atu mo Tupou High he taimi ni, ka kuo vave ʻaupito ʻasi ʻa ʻEua ia, ki muʻa. ʻEua nai ia ʻi muʻa kuo ʻosi motu filo mai ʻEua. Pea ʻe toe aʻu mai ki heʻenau fetongi fakaʻosi. Fetongi taimi ni ʻa ʻEua. Fetongi atu Kuini Sālote. ʻOsi motu mānoa mai ʻa ʻEua ia. ʻEua, Kuini Sālote. Pea pehē foki ki Liahona he taimi ni. Kātaki ko Tupou High ʻoku fika ua mai he taimi ni ia. ʻUluaki ʻa ʻEua. Ua mai he taimi ni ko Tupou High ia. Tupou High ia naʻe fika ua. ʻEua pē kia Tupou High. Ki he hiti hono ua, ʻo e lele fuka mita 100 ʻa e Junior Girls. Leini fika ua, Kolisi Tainulu. Leini fika tolu, Government Middle School, Hihifo. Tau ʻunu atu he taimi ni ke tau Leini fika fā, hanga atu ki he College. Leini fika nima, Maamaloa Side School. Leini fika ono, Tonga High School. Heat number 2, 4 by 100 meters. Teuteu atu eni ki he hiti hono ua eni. Lane number 2, Tainulu College. Hiti hono ua, ʻa e fānau fefine junior. Ko ia te tau hoko atu ki ai, ko Tainulu ʻoku ʻi ai ʻa Loise Pangai, ko Mele Tukuafu, Huni Katoa pea mo Moʻui Tuʻiono. Ko Hihifo, ko ia Melenaite Pepa, Kuleisia Mafileʻo, Luisa Fotu mo Mele Tapaʻatoutai. Ko Takuilau ʻoku ʻi ai ʻa Malia Soakai, Tokaʻone Maʻafu, Luseane Manumuʻa, pea mo Malia Pouono. Maamaloa ʻoku ʻi ai ʻa Christy Sinipata, Litea Lātū, Seiloni ʻIongi, Susana Vakalahi. Tonga High ʻoku ʻi ai ʻa Mafi Fangatua, ko ʻAnita Hūfanga, Grace Fotu, pea mo Tupou Hikilā. ʻA ia ko kinautolu ia ʻi he hiti ua ko eni ʻa e junior. Ko e tau toki mamata eni ʻa tautolu ki he ngaahi timi lele fuka ko eni he ʻaho ni. Ko e toki lava leva ke maʻu ha fakafuofua mei ai ki he fainolo. ʻA ia ko e toe fainolo pē ko ē he efiafi ʻapongipongi, efiafi fakaʻosi, ko e toe ʻiveni pē eni ʻe tātuku ʻaki ʻa e lele fuka motumotu. Fonu ko ē grandstand ʻe lau. Lau falala kinautolu ʻe tau paoa. ʻO kiʻi motu ai, kiʻi motu e ʻuhila he tau. Fonu ʻaupito ʻaupito e grandstand. Ko e fakaʻilonga moʻoni ʻene fuʻu fonu. Hangē ko ʻena lamalave ki ai ʻanenai kuo fai e tangutu, he ngaahi meʻa ko ē naʻe fakangatangata e tangutu, ʻo toe aʻu mai ia ki ai e tangutu ia. Maʻu mai e fetongi fika ua, maʻu e fetongi fika tolu, maʻu e fetongi fika fā. Ko ia tau ʻunu atu ko eni ki he hiti ua ʻa e fānau fefine iiki junior. ʻA ia ko ē naʻe fakahokohoko atu ʻi heʻenau lisi ko ia ʻoku nau feʻauhi ʻaki. Tolo mālie Tonga High School, mita 35. Sika ia ʻa e. Maʻu mālie mai ngaahi tafaʻaki. Kana ki hauhausia ngaahi fue. Ona. Toe fokotuʻu foʻou pē. Naʻe māka ia pea nau teuteu ki he meʻa fana he taimi ni, kae pā. Yep. ʻAlu. Kei taki pē ʻi muʻa ʻi tuʻa ʻa Tonga High he taimi ni, ʻoku vave ʻaupito e tulituli hake. ʻApu foʻou ʻi he leini ko ia ʻi tuʻa ʻaupito. Mo Tonga High. Na fetaʻotaʻomi atu naua he taimi ni ʻi tuʻa. ʻAfe mai ko ē ke fetongi mai taimi ni ʻa Tonga High, fetongi mai taimi ni pea mo Pou, fetongi mai pea mo Takuilau he taimi ni. Nau haʻu ai pē tafaʻaki ko eni. Kei Tonga High pē, fetongi fakaʻosi mai taimi ni Tonga High ia. Fetongi mai taimi ni pea mo Takuilau ia. Pea foki ʻa Pou, Tonga High ʻosi motu mānoa mai Tonga High ia. ʻIkai ke toe felāveʻi ha meʻa. Aʻu mai ki he taimi ni. Tonga High, ʻApou Takuilau. Tupou High, Tailulu, Hihifo. Lava ia ʻa e ngaahi lele fuka 4 by 100 meters relay ʻa e junior girls. Tau teuteu atu he taimi ni ki he intermediate girls. Hiti fika ʻuluaki. ʻA ia ko e lava ia ʻo e fānau fefine iiki. Te tau hoko atu leva ki he fānau fefine lotoloto eni ʻa tautolu. Fika tolu, Liahona High School. Fānau fefine lotoloto, hiti ʻuluaki, mei hiti ʻe ua pē. Mei taki hiti ua pē ngaahi lele ko eni. Ko Liahona, ko e timi ko Liahona ʻoku ʻi ai ʻa Patiola Tonga, ko Tiofani Fale, ko Angel Fulilangi pea mo Lorraine Kaufusi. Timi ʻa Queen Sālote ʻoku ʻi ai ʻa Taina Kata, ko Elenoa North, Mele Kei, Florence Hakalo. Timi ʻa Tupou High ʻoku ʻi ai ʻa Lydia ʻUfi, Fīnau Poʻomuli, Motilini Vea pea mo Melesi Taufa. Timi ʻa Tailulu ko ʻOtolata Mafi, Sela Tuʻiono, Linola Havea mo Maʻu Tuʻiono. ʻOku mālie Siaosi naʻa ke fanongo he foaki mētali ko ē ʻa Elenoa North, ko ʻene lele fakaʻaliʻali pē. ʻE fēfē leva ʻene lele ko eni? ʻE lau ia ko e lele fakaʻaliʻali, ke timi foki eni ia. ʻIkai ke te tau fēfē ange he haola. ʻA e ola ko eni ʻo e, ko ia, ʻo e lele ko ia. Ko eni. Naʻe foaki foki ʻene mētali koula fakalāngilangi pē koeʻuhi ko e ʻaʻahi mai mei muli. Naʻe pehē mo e tokotaha mei Kolisi Tonga, ko e meʻa tatau pē. Ka te u ʻoange leva ki he ua ʻa e koula. Koula. Hangē ko ena ta fanongo ko ē. Ko eni. Heiʻilo. Naʻa faifai ka hoko ai ha lau mai ka maumau ai. Ko e meʻa ia ko ē ke tau vakai ki ai. Naʻe foaki pē ʻene mētali koula fakalāngilangi, pea toe foaki pē koula ʻa e ʻuluaki ia ko ē ʻa e fakalotofonua. Ki he finemui ʻapifoʻou ko ē ko Romei Burke. ʻA ia ko e koula. Tonu ke nau toko nima nautolu. ʻIkai ke. Ka ko eni ʻoku lele ʻi he lele fuka ʻa Elenoa North. Ka ko ʻene lele fakaʻaliʻali pē ʻe lau. Pe ko e hā e tuʻunga ko ē. ʻIkai ke ta ʻilo he taimi ni. ʻE toki tala pē ʻamui e meʻa ko ia ia. Ka ko e anga pē ta kiʻi fakafuofua atu ki he tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai. Tolo sika mālie e tama ʻatele. Tō tonu pē he foʻi laini ko ē ngata ai. Mita ʻe 40. Taʻeʻaonga ia. On the soccer is out. Sai, lau pē, sai, tonu lau pē. Meni kulokula mai pē tonu e tolo mei ai. Ko ʻenau nau vakai e taimi ni. Tō tonu he foʻi laini. Lau pē, ko ʻenau hinehina. Vave e kapineti kapau ʻe pehē fakataha ai. Fakataha mai pē. ʻOleva, ʻoleva, ʻoleva. Ko ʻenau kulokula ia. Ko e kulokula, ko e kulokula ko e fakataha mai pē. ʻE ko e Mister Pule naʻe kalokalo mai mei he taha. Ko e fakataʻeʻaongaʻi pē ko e tolo mālie, mita 40, tō tonu he laini. Havili foki ʻaho ni ko e ke faʻa lava ʻo puke e taimi ko ē ʻoku tētē e foʻi sika ʻi he ʻea. Ko e taha ia e tolo lōloa e feʻauhi ko ia. ʻA e Open Boys, ko e Senior Boys foki ta fakataha. Tolo ʻa eni ʻoku teuteu ko ē ke tolo. ʻOsi maʻu mo e fānau ia ʻi he relay ia. Ko ena tuʻu he taimi ni ʻa e hiti ʻuluaki e fānau fefine lotoloto ʻi he lele fuka mita ʻe 100. Liahona, Queen Sālote, Tupou High, Tailulu. Tuku atu. Heat number 1, 4 by 100 meters. Nau kei mata ʻilonga pē ʻasi ʻa Queen Sālote, leini ko ia ʻi loto. ʻOsi kamata ke ne tuku mai ʻi he kau lele ki mui. Tau aʻu ki he fetongi ʻuluaki he taimi ni, fetongi ʻa Queen Sālote. Fetongi he taimi ni pea mo Liahona. Fetongi atu ai pē mo Tupou High pea mo Tailulu. ʻOsi mavahe hake taimi ni e lele ʻa Queen Sālote. Queen Sālote fika ʻuluaki, ua Tailulu, tolu ʻa Liahona. Aʻu ki he fetongi fika ua, fetongi ʻa Queen Sālote. Fetongi atu ʻa Liahona pea mo Tailulu. Fetongi atu he taimi ni mo Tupou High. Afe mai ke haʻu ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. ʻOsi mavahe ʻaupito mai lele ia ʻa Queen Sālote he taimi ni. Fetongi mai taimi ni ʻa Queen Sālote. Fetongi ʻa Queen Sālote. Fetongi mai Liahona, fetongi mai Tailulu. Toki fetangi mai atu ko e ka ʻosi motu mānoa mai ʻa Kuini Sālote ia. ʻIkai ke toe felāveʻi. Aʻu mai ki he tepi ʻa Kuini Sālote. Tailulu eni tuli mai ki Liahona ki ʻEua. Naʻa aʻu fakataha ki he tepi. ʻIa, Hakupu High School ʻi he hiti ʻuluaki ko ia ʻa e fānau fefine. Tau teuteu atu ki he hiti hono ua. Hiti ʻuluaki pē, ko e hiti pē eni. Ko ʻapongipongi, ʻe toe kiʻi fakapapauʻi ange ai ʻa e foʻi fika ua ko eni ʻa Liahona pea mo Tailulu. ʻI he hiti ko ia ʻo e ʻaho ni. Ka te tau hoko atu tautolu ia ki he hiti ua, hiti ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, ko ʻEua ʻoku lele ai ʻa ʻAtelaite Taufoʻou, ko Vasiti Tusi, pe ko Vasati Tusi, ko Losena Falevai pea mo ʻAkanete Maʻake. Timi ʻa Lavengamālie, ko Neomai Fusituʻa, ʻAna Kaufusi, Mele ʻInisi pea mo ʻInitia Loti. Ko ʻInita Loti. Ko ʻApifoʻou ʻoku ʻi ai ʻa Lilian Maʻu, Romei Burke, ko ʻAminia Pahulu pea mo Camille Tangitau. Tonga High ʻoku ʻi ai ʻa Petelisa Tuipulotu, Luvenia Mahe, ko Melaia Polovili mo Losifika Feke. Takuilau ko Leiola Liu, Feleʻunga Mafi, Maliana Manumuʻa pea mo Felila Tone. ʻA e kau ikuna ko ia, ko eni kamata hono ui atu, ka hili ʻa e lele fuka, ka ʻoku toki fakamanatu mai, ko e hili ko e lele fuka ʻa e fānau fefine, ʻe fai foki mētali pea toki lele leva e tamaiki tangata. Ko e tulituli pē, ʻoku kiʻi faingamālie taimi he ʻaho ni. Lolotonga ʻetau talitali ke fakahoko e hiti ko eni. Ka ko e hafe ua. Toe hafe ua. ʻA e kau maʻu mētali ko eni ki loto malaʻe ke fakahoko ʻa e polokalama ko ia ʻi he ʻosi ko eni ʻa e lele fuka ʻa e fānau fefine. Kau hiti hono ua, hiti hono ua. Tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni, kei fakamālō atu pē foki heʻetau ngaahi kautaha, poupou mai ki heʻetau fakamafola ko ia ʻo e sipoti ko eni ʻo e 94. Fakamālō atu pē foki heni ki he Pacific Forum Line, Real Tonga Airlines, EM Jones, Tonga Health, mo e Waterfront Restaurant, Fakatoumafi Finance. Toe Fale Ali he Ako Māʻolunga Tonga. Toe taha ʻenau ngaahi teunga hangē ko e kehe pē Falani ko eni ʻoku nau Duchess Grey he taimi ni. Ko ia. Tuku atu he taimi ni ʻa e lova. Tau kei matamata tatau atu pē ʻi tuʻa ko Takuilau ia he leini ʻi tuʻa. ʻIlonga ʻaupito e ʻoma ʻa e ʻApifoʻou he leini ko ia ʻi loto. Tonga High. Ko Takuilau, Tonga High, pea mo ʻApifoʻou. Fetongi atu ʻApifoʻou he taimi ni. Fetongi Tonga High mo Takuilau. Nau mata tatau atu pē taimi ni. Fetongi atu mo ʻEua. Ka ʻoku vave ʻaupito tulituli ʻa Tonga High. Tonga High, Takuilau, ʻApifoʻou. Nau afe mai ko ia ʻi he tafaʻaki ko ia ʻe mita ʻe 200. ʻOsi fetongi mai Tonga High, ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ʻenau tele hake tafaʻaki Tonga High. ʻApifoʻou, Tonga High, Takuilau pē ena, ʻuluaki, ua, tolu. Vave ʻaupito mo e tulituli mai ʻa ʻEua ʻi loto. Afe mai ko ia ki he hangatonu. Fetongi mai taimi ni ʻApifoʻou. Fetongi mai Tonga High. Kiʻi tōmui fetongi Tonga High. Fetongi mai ʻEua ʻi loto. Tuli mai Tonga High. Tuli mai Tonga High. ʻApifoʻou, Tonga High ena kiʻi tuli mai loto. ʻE maʻu mai Tonga High ʻApifoʻou. Aʻu mai taimi ni ki he tō mita 20. Tō mita 10. Aʻu ki he tepi. ʻUluaki Tonga High. ʻApifoʻou. Pea ʻEua. Ko e tevai ʻa Takuilau, pea Lavengamālie. Lele mālie ʻa e tuli hake ko ia. Naʻe fika tolu e fetongi ko ia ʻa Tonga High ʻi he fetongi ʻuluaki. Tuli hake, tuli hake holo hifo toe ʻalu ki he ua toe foki hifo pē. Kiʻi tata nono. Kae tuliʻi mai ko ia fakamuimui. Toe pē mita 5. Ko ia. Uka laka. Lava ia e fānau fefine lotoloto. Tau hoko atu tautolu heni ki he fānau fefine. Manatuʻi ka hili ʻa e fānau fefine, ʻe tau foaki mētali. Lalahi. ʻE tau foaki mētali, ka tau toki hoko atu ki he fānau tangata. Fānau fefine lalahi eni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua. Senior girls. ʻEua ko Makelesi Loni, Falesiu Taufa, Susana Lama mo Lavinia Afu. Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai ʻa Mele Kafa, Mele Lataimoa, Makelesi Fangupō, mo Malia ʻAhau. ʻApifoʻou ʻoku ʻi ai ʻa ʻAsinate Taufa, ʻAna Lauteau, Maxine Fakaake, pea mo ʻAmelia Maile. Timi Tonga Hai ko Venina Raika Dronka, ko ʻAna Polovili, Malia Hūfanga, pea mo Sititi Maʻake. Timi Takuilau, ʻoku ʻi ai ʻa Malia Tuʻapauʻu, ʻAunofo Vaitohi, ko Ngaluʻafe Kivalu mo Luseane ʻAkolo. Lava mālie lava ko eni te u sio atu ko ē ki ai mei ʻApiako Māʻolunga Tonga. ʻEua. ʻApifoʻou. Kuini Sālote. ʻE tau sio atu ki he taimi ni pē ka ʻoku mālie ko ē hanga he tokotaha sipoti. ʻOku nau ui foki e fika ʻuluaki ko e ʻenga ia. ʻA ia ko e te anga kamataʻi ko ē lele ki he vave. Ka te kau tama ni, nau hanga nautolu ʻo ʻave ia, e tama ʻave vave fakamuimui. Kae feinga hake atu ka tama ko ē. Ka ko e anga tau sio mālie, hangē pē ko e lava ko ē naʻe ʻosi. Ko e sitaila ʻe niʻihi, ʻoku ʻave tama veʻeoma ki he fika ua, ke ne hanga. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi timi ko ē ʻoku nau potupotu tatau ko ē ʻenau veʻeoma. Ko e ka sio ko ē potupotu ko ē naʻe ko ia, ʻe toʻo ʻena tō tama veʻeoma. Ke tafaʻaki pē ia ʻe taha ke lele ai ko e ʻuhi ke ne hanga tekeʻi hake ko e fakafuofua ko ē ke tokotaha mei ʻapiako ʻe taha. Ka ke, ko e ngaahi technique pē foki. Ko e koula ʻoku mahuʻinga ʻapongipongi. Maʻu Tuiono, Tailulu College. Kapau ko e fokotuʻutuʻu ai pē eni hangē ko ē ko ʻeku lave, ʻoku fai ʻe Kuini Sālote e fokotuʻutuʻu ko ia. He ʻoku nau ʻave ʻa Mele Lataimoa ki he fika, fetongi fika ʻuluaki. ʻA ia ko e kau ʻenau veʻeoma taha ia. Pea toki tepi mai pē ʻa Malia ʻAhau, ko e toe fuʻu veʻeoma taha ia ʻe taha. So ʻoku ʻi ai ʻenau toko ua ʻenau tolu ai. ʻOku kiʻi faingamālie e tuʻu ko ia e timi ko ē ʻa Kuini Sālote ai. Semisi Luau, Tupou College. Seke mafuli ko ē ʻa Tonga Hai ko e ʻave Sititi ia ʻo fakaʻosi. Tepi. ʻA ia, ʻe kiʻi hangē ko ʻenau ngāueʻaki ko ē ʻanenai ko ē. ʻI he lava ko ē naʻe toki ʻosi. ʻA e tepi ko ē ʻa Lositika Feke ko ē ʻi heʻenau lele ko ē ʻanenai. Nau, ko ē naʻa ne toki tuliʻi mai ʻe ia. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga pē e tama veʻeoma ke fakaʻosi. Ko e taimi foki ʻenau toho ai ko ē. Ko ia. Sports master ngaahi ʻapiako. Maau, maau ʻa e tepi, maau mai mo e ngaahi tafaʻaki. ʻAlu. Ko e hiti ʻuluaki eni, fānau fefine lalahi eni. Vave ʻaupito ʻa Kuini Sālote ia ʻi loto. Kuini Sālote pea mo Tonga Hai ʻi tuʻa. Nau ʻosi aʻu atu naua ki he fetongi ʻuluaki taimi. Fetongi Kuini Sālote, Tonga Hai, fetongi atu, pea mo Takuilau ʻi tuʻa. Kuini Sālote ena mo Tonga Hai mo Takuilau he taimi ni. Kiʻi vave ʻaupito e tuli hake ko ia ʻa Kuini Sālote he taimi ni, hangē ko ʻenau lave ki ai Siaosi, ko e foʻi konga ke kiʻi tekeʻi ko ē ʻa e veʻeoma. Sio kuo ʻosi fetongi he taimi ni ʻa Kuini Sālote, kuo nau fakalaka nautolu ia. ʻAlu hake he taimi ni e fetongi fika ua Kuini Sālote, kuo ʻosi taki mai he taimi ni. Ko e kiʻi tōmui mai e fetongi ʻa Tonga Hai mo ʻApifoʻou. Aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. Fetongi mai ʻa Kuini Sālote. Fetongi mai he taimi ni ʻa Tonga Hai. Nau hanga tonu mai he taimi ni, ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Kuini Sālote ia. ʻIkai ke toe felave. ʻOsi mavahe ʻaupito ʻa Kuini Sālote. Nau aʻu mai ko ē ki he tepi he taimi ni, ʻuluaki ʻa Kuini Sālote, ua Tonga Hai, tolu ʻApifoʻou. ʻEua, pea Takuilau. Mita 10 mei he ʻuluaki Kuini Sālote ki Tonga Hai, 10 mei Tonga Hai ki Lavengamālie ki ʻApifoʻou. ʻEnau kehekehe ko ia ʻenau faʻu. Ko e foʻi fokotuʻutuʻu ē ʻoku ngāueʻaki ʻe Kuini Sālote. ʻAveʻi ʻenau veʻeoma taha ki he fika ua. Ko ʻene foʻi ʻalu hake ko ē ki he fika fetongi fika ua. ʻOsi fakalaka nautolu he taimi ko ia. Kae kehe, tau hoko atu ki he hiti hono ua. ʻA e fānau fefine lalahi, senior. ʻI ai ʻa Tailulu, ʻoku lele ai ʻa Pasepa Veleika, ko Vasa Selupe, ko Pele Piola PA, pea mo Langilangi Taukeiʻaho. Tāufaʻāhau Pilolevu, ʻoku ʻi ai ʻa Kalesita ʻOfa, Mele Lātū, Sālote Māsima, pea mo Pauline Fusituʻa. Tupou High ko ʻUnaloto Pauʻu, ʻAna Piu, Milika Tongaʻalevai mo ʻAna Mafi. Ko e timi ko ē ʻa Liahona ʻoku ʻi ai ʻa Sabrina Maile, Vai Pua, Sela Pasikala pea mo ʻOliana ʻAnitoni. Ko ia eni tau kau fakataha atu ai ʻi he taimi ni. Manatuʻi foki ko e hiti eni, ʻa ia ko e hiti fakaʻosi pē eni ia ʻa e fānau fefine. Ko e ʻōpeni te nau toki tali fainolo pē nautolu ia. ʻA ia ko e lele ʻosi pē foʻi lele fuka ko eni, ka tau hoko leva ki he foaki mētali. Pea toki fakakakato leva ʻa e lele fuka ʻa e tau fānau tangata. Naʻe ui atu honau hingoa, ʻoku nau maʻu mētali. Tuku mai leva ke nau tō ki loto malaʻe ke fakakakato ʻa e fatongia ko ia. ʻOsi maau ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Maau atu e tepi ia mei heni. Maau mai e ngaahi fetongi kātoa. Teuteu. Iop. Fā pē, Kolisi Fā, Tailulu, Tāufaʻāhau Pilolevu, ko Tupou Hai pea mo Liahona. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Tailulu ʻi he leini ko ia ʻi loto, pehē foki Tāufaʻāhau Pilolevu. Fetongi taimi ni ʻa Tailulu, fetongi ʻa Liahona ʻi tuʻa, fetongi atu mo Tāufaʻāhau Pilolevu, pea mo Tupou Hai, nau ʻosi fakalaka Liahona he taimi ni ʻo taki ʻaupito ʻi muʻa ʻaupito. Vave ʻaupito mo e tulituli atu ʻa Tailulu ʻi hono tuʻa. Nau afeafe mai eni he tokelau hahake mita 200 he taimi ni. Fetongi atu ʻa Liahona, fetongi ʻa Tailulu he taimi ni. Fetongi atu pea mo Tāufaʻāhau Pilolevu. Afe mai, afe mai eni ke aʻu ki he 150 he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Liahona. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻa Tāufaʻāhau Pilolevu he leini ko ia ʻi loto he taimi ni. Afe mai ke fetongi fakaʻosi eni. Fetongi mai Liahona mo Tailulu, nau fetongi fakataha mai pē. Fetongi mai pea mo Tupou Hai he taimi ni. Nau haʻu fakataha he taimi ni. Haʻu, haʻu, Tāufaʻāhau Pilolevu. ʻOsi motu mānoa mai Liahona ia. Haʻu mai taimi ni ki he tepi. Liahona, Tailulu, Tāufaʻāhau Pilolevu. Fā mai ai. Toki fā mai Tupou Hai. Tupou High School, ē? ʻA sili ko e teunga ʻe tolu ʻoku ʻikai ke te meimei ko ʻo Kuini Sālote ʻoku ʻilonga e palaea ko ē ʻoku nau tuʻu ʻi he tama fefine. Ka ko e toenga ʻoku ʻapiako ko ē. ʻA ia ko Tāufaʻāhau Pilolevu ʻoku ʻilonga ʻoku tā e sila ai he tuʻa. Ka ko Tupou Hai ʻoku ʻikai ke tā ha meʻa ia ai, pea ʻoku ʻikai ke nau palaea. Mahalo pē ko e fakaʻilonga pē ia. Ana Manu Nāvaʻa, please make your way to the gate behind the grandstand immediately. Thank you. Kātaki kole he taimi ni. Kiate kinautolu ko ē naʻe ui atu homou hingoa, ʻoku mou kau ʻi he foaki ʻo e ngaahi mētali, te tau fakakakato ʻa e polokalama. Foaki mētali, pea toki fakakakato leva ʻetau ngaahi timi tangata. Foaki mētali, ko e tuʻu ia he taimi ni. ʻOku fiemaʻu pē ʻa e tokotaha naʻe ui atu hono hingoa, pea kapau ʻoku faingatāmaki, pea ʻomai ha fakafofonga. Fakamālō ia pē foki ʻetau ngaahi kautaha, poupou pea mo e sponsor. Mālie ʻaupito e taimi ʻoku sāsā ai ʻa Liahona, Tausi. Sili ko e tokolahi faufau ko ē ʻapiako. Ko e māʻuluʻulu faka-Haʻamoa ia. ʻE ke ʻunu ki loto he taimi ni e kau maʻu mētali, ke foaki hoko atu ʻetau foaki mētali. ʻI he taimi tatau pē ʻoku tulituli pē mo e taimi foki heʻetau ʻaho ni, ko e toe siʻi pē ʻaho ni ia. Ka ko ia ʻoku tau fononga fakataha mo ia heʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻAho eni hono tolu, sipoti eni hono 94 ʻa e ngaahi kolisi ʻo Tonga. Tau aʻu mai ki he ʻaho ni kuo ʻosi fokotuʻunga e ngaahi tēpile mētali, hangē pē ko eni ʻoku tau toutou ʻoatu maʻu pē ʻi heni. Manatuʻi ko e tēpile mētali ko eni, ʻoku hangē ko e fakalea unofficial pē. ʻOku toki ʻomai foki e, ʻuhinga foki ko e unofficial ko eni ʻoku mau hanga lēkooti e ngaahi foaki mētali kotoa pē. ʻO kau ai mo e ngaahi foaki mētali ia ʻo kinautolu ia ko e fakaʻaliʻali pē. ʻA ia ko e toʻutupu ko eni mahalo pē ʻoku kau ia he tēpile mētali totonu, pe ʻoku ʻikai ke kau ia he tēpile mētali totonu. Ka ko e ʻuhinga ko ē ʻoku tau fakalea pē ko ʻetau tēpile ʻatautolu ko eni, ko e tēpile mētali pē ia ʻa e 87.5 ʻa e faʻē mape. ʻOku ʻikai ko e tēpile ʻofisio ia, koeʻuhi ke fai hano fuʻu talanoaʻi fakapapauʻi ʻi he ngaahi feohiʻanga. ʻOku lava pē ke kiʻi talatalanoa hua pē, ka ʻoku ʻikai ke pehē ko e tonu ʻaupito ia. Ko e tonu ʻaupito ʻe toki tuku mai ia mei he kōmiti. Teuteu atu he taimi ni ki heʻetau foaki mētali. ʻI ai ʻa Vilai ʻIlolahia, ʻoku ʻi ai pea mo Taisia Maʻu, pea ʻoku ʻi ai mo Havalin Sekona. Fakaekae, kei mālohi pē Fakaekae. Mālō, te tau hoko leva ke foaki ʻa e ngaahi mētali ʻi he taimi ni. Foaki ʻa e ngaahi mētali ʻi he taimi ni. Kātaki ke tau fakakakato leva e polokalama foaki mētali hono fā ʻo e sipoti hono 94 ʻo e ngaahi takuʻanga ʻa Tongatapu ni. Tau fiefia ʻi he ʻaho ni, ʻoku meʻatonu eni ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako pea mo e Ako Ngāue, Honourable Penisimani ʻEpenisa Fifita, ke ne fakahoko ʻa e foaki mētali ko eni. Ko e ʻuluaki mētali ʻoku foaki ʻi he taimi ni, ko e feʻauhi punaʻakau ʻa e Open Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Uatesoni Pale, Kolisi Liahona High School. Ko e ua mo e mētali siliva, Kelepi Funaki Saipaia, Tupou College. Ko e tolu mo e mētali polonise, Tali Kamili Pita, ʻa e Kolisi Tonga. Open Boys Pole Vault, first with the gold medals and the certificates is presented to Watesoni Pale of Liahona High School, a height of 3.40 meters. Second with the silver medals, Kelepi Funaki Saipaia of Tupou College. And third with the bronze medal, Tali Kamili Pita of Tonga College. Kātaki tau pasipasi atu e Minisitā ʻo e Ako, Honourable Penisimani ʻEpenisa Fifita, ʻoku ne meʻa mai ʻo foaki ʻa e ngaahi mētali ʻo e ʻaho ni. Feʻauhi punaʻakau ʻa e Open Boys, ko e ʻuluaki mo e koula, Uatesoni Pale, Liahona High School. Ko e ua mo e siliva, Kelepi Funaki Saipaia of Tupou College. Pea ko e tolu mo e polonise ko Talikavili Pita ʻo e Kolisi Tonga. Mālō, mālō. Fakamālō atu. Ko e mētali hono ua, ko e feʻauhi punaʻakau ʻa e timi fakafonua, ko e National Men. Ko e ʻuluaki mo e koula, Mōsese Foliaki. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Toutou ʻOfavea. Ko e tolu mo e mētali polonise, Sione Havea. Pole vault national men. First with the gold medals, Mosese Foliaki, a height of 3.40 meters. Second with the silver medal, Toutou ʻOfavea. And third with the bronze medal, Sione Havea. ʻI ai ha fakafofonga ʻo e tolu? Mālō, mālō. Ko e mētali hono tolu, ko e feʻauhi tolo shot put ʻa e Intermediate Girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Natalia Kaituʻu, Tonga High School. Ko e ua mo e siliva, Sandra T. Fonua, Tonga High School. Ko e tolu mo e polonise, ʻAhosivi Maka, Liahona High School. Intermediate Girls shot put. First with the gold medal, Natalia Kaituʻu, Tonga High School. And a certificate with a distance of 10.81 meters. Second with the silver medal, Sandra T. Fonua of Tonga High School. And third with the bronze medal, ʻAhosivi Maka of Liahona High School. Mālō, Puno. Lele mita 800 ʻa e Junior Boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Vilaketi ʻElika, Kolisi Takuilau. Ko e ua mo e siliva, Kalisitiane Seau, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e polonise, Polama Pulu, Kolisi ʻApifoʻou. 800 meters, Junior Boys. First with the gold medals and a certificate, Vilaketi ʻElika of Takuilau College. Silver medals goes to Kalisitiane Seau of Tupou College, and third with the bronze, Polama Pulu, ʻApifoʻou. Mālō, Puno. Feʻauhi lele mita 800 ʻa e Junior Boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Siosiua ʻEteʻaki, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e siliva, Moʻunga Helotu Leao, Kolisi Takuilau. Ko e tolu mo e polonise, Semisi Luʻau, Kolisi ko Tupou. Junior Boys, 800 meters. First with the gold medal, Siosiua ʻEteʻaki, Tupou College. Second with the silver medals, Moʻunga Helotu Leao, Takuilau College. And third with the bronze medal, Semisi Luʻau of Tupou College. Mālō, Puno. Feʻauhi tolo discus ʻa e Midget Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Maʻuheʻofa Vite, Tonga High School. Mita ʻe 34.35. Ko e ua mo e siliva, ʻUloka Nuku, FWC Middle Schools. Ko e tolu mo e polonise, Lopeti Veikoso, ʻo e Tonga High School. Midget Boys Discus. Mālō, Puno. Officials, the field events, ke maʻu pē ke ʻosi he ʻaho ni, hana. Field event he ʻaho ni, ke maʻu pē ke ʻosi he ʻaho ni, fakapongipongi, ʻe toe lahi, toe 30 fakapongipongi. Hana ka ofisa. Field events. Lele mita 800 ʻa e Midget Girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Hivatanginoa, Liahona High School. First with the gold medals, Hivatanginoa of Liahona High School. Ua mo e mētali siliva, Laulotoa Pauʻu, Kolisi Tupoutoʻa. Ko e tolu mo e mētali polonise, ʻAnasivale Taulani, Kolisi ʻApifoʻou. Midget Girls, 800 meters. Mālō, mālō. Lele mita 800 ʻa e Junior Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Uikelotu Matealona, ʻEua Secondary School. Ko e ua mo e mētali siliva, Malia Hehea Sokai, Kolisi Takuilau. Ko e tolu mo e mētali polonise, Trish Lotoʻahea, Liahona High School. Junior Girls, 800 meters. First with the gold medals, Uikelotu Matealona, ʻEua Secondary School. Silver medals, Malia Hehea Sokai, Takuilau College. And the bronze medals, Trish Lotoʻahea of Liahona High School. Mālō, mālō. Lele mita 800, Intermediate Girls. 800 meters Intermediate Girls. ʻUluaki mo e koula, Young Tamaʻatoa, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Romei Burke, Kolisi ʻApifoʻou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Maʻu Tuiono, Kolisi Tailulu. ʻUluaki mo e mētali koula, gold medalist, Young Tamaʻatoa of ʻApifoʻou College. Silver medalist, Romei Burke, ʻApifoʻou College. And bronze medalist, Maʻu Tuiono of Tailulu College. Mālō, mālō. Lele mita 800 ʻa e Senior Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻAna Lauteau, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Lesieli Vaenuku, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu mo e mētali polonise, Mele Lataimoa, Kolisi Kuini Sālote. Senior Girls, 800 meters. Gold medalist goes to Ana Lauteau, ʻApifoʻou College. Silver medalist, Lesieli Vaenuku of Queen Sālote College, and bronze medalist, Mele Lataimoa, again of Queen Sālote College. Mālō, mālō. Lele mita 800 ʻa e Open Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Laukau Vakaʻuta, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Malia Manuhapai, Kolisi Takuilau. Ko e tolu mo e mētali polonise, Grace Teumohenga, Ako Māʻolunga Tonga. Gold medalist, Laukau Vakaʻuta of ʻApifoʻou College. Silver medalist, Malia Manuhapai, Takuilau College, and the bronze medalist, Grace Teumohenga of Tonga High School. Mālō, mālō. Lele mita 800 ʻa e Midget Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Siosiua ʻEteaki, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Moʻunga Helotu Leao, Kolisi Takuilau. Ko e tolu mo e mētali polonise, Semisi Luʻau, Kolisi ko Tupou. The gold medalist, 800 meters Midget Boys, Siosiua ʻEteaki of Tupou College. Silver medalist, Moʻunga Helotu Leao, Takuilau College. And the bronze medalist, Semisi Luʻau of Tupou College. Mālō, mālō. Lele mita 800 ʻa e Junior Boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Vilaketi ʻElika, Kolisi Takuilau. Ko e ua mo e siliva, Kalisitiane Seau, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e polonise, Polama Pulu, Kolisi ʻApifoʻou. 800 meter sprint, Junior Boys. Gold medalist, Vilaketi ʻElika, Takuilau College. Silver medalist, Kalisitiane Seau, Tupou College, and bronze medalist, Polama Pulu of ʻApifoʻou College. Mālō, mālō. Lele mita 800, Intermediate Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Faleula Fanua, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Henry Tuiono, Kolisi Tailulu. Tolu mo e polonise, Lopeti Lelenoa, ʻApiako Māʻolunga Liahona. 800 meters intermediate boys. Gold medals goes to Faleula Fanua of Tupou College. The silver goes to Henry Tuiono of Tailulu College, and the bronze medal goes to Lopeti Lelenoa of Liahona High School. Mālō. Lele mita 800 ʻa e senior boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione Taufeʻulungaki, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Supamani Lupe ʻUvea, Kolisi Tailulu. Ko e tolu mo e mētali polonise, Anthony Siale, ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Senior boys, 800 meters. Gold medalist, Sione Taufeʻulungaki of Tupou College. Silver medalist, Supamani Lupe ʻUvea of Tailulu College. And bronze medalist, Anthony Siale of ʻApifoʻou College. Mālō, ʻUno. Lele mita 800, open boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Falakiko Fisifau, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Fusi Manuhapai ʻo e Kolisi Tonga. Ko e tolu mo e mētali polonise, Viliami Pouli Vaʻati, Kolisi ko Tupou. Open boys, 800 meter sprint. Gold medalist, Falakiko Fisifau of Tupou College. Silver medalist, Fusi Manuhapai of Tonga College. And bronze medalist, Viliami Pouli Vaʻati of Tupou College. Mālō, ʻUno. Ko e mētali fakaʻosi ʻoku tau foaki ʻi he ʻaho ni, ko e lele mita 800 ʻa e timi fakafonua, ko e mētali pē ʻe taha ʻoku foaki, ko e mētali koula, pea ʻoku foaki ia ʻia Siulipe Tuifua. 800 meters national men. The gold medals goes to Siulipe Tuifua of the Tonga national team. Mālō, ʻUno. Fakamālō atu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Ako pea mo e Ako Ngāue, Honourable Penisimani ʻEpenisa Fifita, ʻi hono fakakakato ʻo e fatongia ko ia. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he kau puleako ʻi he lava ʻo e fatongia ko ia. Te tau hoko atu leva ʻi he taimi ni ke fakakakato ʻa e lele fuka mita 100 ʻa e fānau tangata. Kei talitali lelei atu pē kimoutolu mei he Paʻake Teufaiva he ʻaho ni, ʻaho hono tolu ʻo e sipoti hono 94 ʻa e ngaahi kolisi ko ia ʻa Tonga, lava ai ʻa e foaki mētali. Te u kiʻi fika he taimi ni, ke ʻosi pē ko ē ʻa e lava ko eni kuo pea kuo kakato. Lau. ʻIo, mālō Siaosi. Ko e lolotonga ko ē hono fikafikaʻi ʻe Siaosi, tau ʻunuʻunu mai ai pē tautolu ia heni ʻi heʻetau fakaʻosi ko ia ʻetau ngaahi lele fuka hiti ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e kamata mei heʻetau fānau tangata, ko ʻetau fānau tangata pē foki eni naʻe toe. Fānau tangata iiki ʻaupito, midget. Ko nautolu eni ʻoku nau ʻunu mai. He ʻoku kiʻi mokosia e kau sitātā he lahi e tangutu, tuʻu he feinga ke tuʻu hake. He ko ia, hoko atu. ʻUnuʻunu mai ʻetau fānau midget ke hoko atu ʻetau lele fuka. Fakakakato ia ʻo ʻetau ngaahi ʻiveni ko ia ʻo e ʻaho. Tau ʻunuʻunu lelei pē mo e taimi. Ko ʻetau ngaahi ʻiveni foki ko eni. ʻA ia ko ʻetau ngaahi ʻiveni ko eni, ko e haafe ʻa e taha. ʻEtau ngaahi ʻiveni ko eni ʻanenai ia. Taimi ni ʻoku tau fakaʻofoʻofa ʻetau tolu ia he taimi ni ʻi he ua. ʻEke, ko e anga pē ʻetau fononga ʻoku kiʻi tōmui leka pē anga ko ē ʻetau tuʻu, pea mo ʻetau fononga ko ia ke fakakakato mai ʻetau polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Mei he malaʻe Teufaiva, fakamālō makehe pē foki ʻetau ngaahi kautaha. Poupou mai ko ē ki heʻetau fakamafola ko ia ʻo e ʻaho, ʻoku ʻi ai foki ʻa e Pacific Forum Line, PFL, ʻOku ʻi ai e Real Tonga Airlines mo ʻenau ngaahi totongi sipesolo. ʻOku ʻi ai e EM Jones Limited, ngaahi koloa ko ia ʻoku ngāue pē ngaahi koloa sipoti, nau ʻomai ngaahi pulu, ko e ngaahi meʻa kehekehe ko ia ʻe naunau sipoti, ko e sū, ko e vala ʻa e sipoti ʻoku lava lelei pē mei he EM Jones. Ko e Tonga Health Promotion, nau poupou nautolu ia ʻi he tokangaʻi ko ia ʻo e moʻui lelei. Ka ko e tau Tonga Health Promotion ia, ko e Waterfront Restaurant, ʻa e Waterfront Restaurant and Catering. Lava pē ke ke fai ai haʻo breakfast, lunch, dinner. Pea ʻoku nau toe lava foki ʻo cater atu kapau ʻoku ʻi ai haʻo faʻahinga fakataha, konifelenisi. Lava lelei pē. ʻI ai foki e Fakatoumafi Finance ʻi Veitongo, kautaha eni ʻoku faingamālie ke maʻu sēniti fakavavevave, maluʻi ʻaki pē ngaahi koloa fakatonga mo e ngaahi koloa mahuʻinga, aʻu ki he maluʻi meʻalele. ʻAki haʻo nō, pea ʻoku nau toe ʻomai foki pea mo e kava Tonga, kava efuefu, nau tuku atu ia, pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi fua kava ʻi he taimi kotoa pē, nautolu ko ē ʻoku nau tō kava. Kae kehe ko ʻetau ngaahi kautaha ia ʻoku nau poupou ko ē ki heʻetau fakamafola. Ka tau teuteu ʻa tautolu ki he hiti ʻuluaki, ʻi he hiti ʻe ua ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito. ʻO Lavengamālie, ʻoku ʻi ai ʻa Pele Haukava, Lātū Havea, Kelepi Vuna mo Vaʻinga Loti. Tonga Hai, pea Sione Takataka, Seluini Fonua, Soape Hungalu, pea mo Viliami Selui. Ko Takuilau kia Moʻunga Leao, Soane Leha, Sione Vakaʻatā, pea mo Kalolo Pipita. Toloa ʻoku ʻi ai ʻa Sione Tiu, Lopeti Taufelungaki, Sitaleki Fīnau, pea mo Siosiua ʻEteaki. Maamaloa ʻoku ʻi ai ʻa Sione Kāinga, Solomone Halaʻofia, ʻIkenasio Sole, pea mo Siope Tupou. ʻApifoʻou ʻoku ʻi ai ʻa Mētali Pāhulu, Fred Kaho, ʻIsitolo ʻAhovelo, pea mo Taniela Kaho. ʻO ʻEua ʻoku ʻi ai ʻa Suatisa ʻAngaʻelangi, Uaisele Fakaʻutoki, pea mo Tēvita Mamatuki, ʻo Touanga Pani. ʻA ia ko e ngaahi timi kātoa ia ʻoku nau leleʻi ko eni. Timi ʻe fitu. Timi ʻe fitu ʻoku nau lele ʻi he ʻuluaki hiti ko eni, ʻi he hiti ʻe ua, fānau tangata iiki ʻaupito ʻa e Midget. ʻI he laine ua, ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, Tonga Hai, Takuilau, Toloa, Maamaloa, ʻApifoʻou, pea mo ʻEua. Takuilau College. Lane 5, Tupou College. Mau fokotuʻutuʻu ko e taimi ni. Lane 6, Maamaloa Side School. Lane 7, ʻApifoʻou College. ʻAsi pē ngaahi fuka. Lane 8, ʻEua. Kau teʻeki ai ke maau kātoa mai ngaahi tuliki. Lane fika 2, Kolisi Lavengamālie. Lane fika 3, Ako Māʻolunga Tonga. Lane fika 4, Kolisi Takuilau. Lane 5, Kolisi Tupou. Lane 6, ʻI heʻetau hoko atu ko eni ʻa ʻetau lele fuka. Lane 8, ʻEua Secondary Schools. Teuteu ki he hiti ʻuluaki. Teʻeki ai ke fakaʻilonga atu mo e tepi mei heni. Maau pē ʻa e sitātā. Maau mai mo e ngaahi tuliki fetongi. Toe ʻetau fetongi fakaʻosi. Ko ʻetau ongo fetongi fakaʻosi ena ʻoku na teʻeki ai ke na maau mai. Senior girls pea mo e national women. Lele fakataha pē ia. Hala fika ʻuluaki. Maau atu he taimi ni e tepi ia. Senior girls pea mo e national women. Maau mo e fetongi fika 4. Maau, kali maau kātoa mai. Lele mo tolu he taimi ni. Pehē ki he triple jump, open boys mo e national men. Ngali teʻeki ke maau mai he taimi ni ʻa ʻetau ngaahi fetongi. Triple jump, open boys. Mei he tafaʻaki ko ia fetongi fika ua, ʻa ia ko e tafaʻaki tokelau hahake ia malaʻe. Mei he kamataʻanga mai ko ia ʻo e mita 200. Shot put and national men, ka ʻosi mo ia ʻi he taimi ni. Pea mo e discus throw ʻa e senior boys. Discus. Ko ia ena ʻoku kei kulokula mai pē ʻenau fuka. Kātaki ngaahi feʻauhi kātoa ko ia ʻe fā naʻa ui atu. Ngaahi field events ko ia. Ko e kakato leva ke fakaʻosi he ʻaho ni. Triple jump, senior girls, pea mo e national women. Kei fetaliʻaki pē ko eni, ke maau mai. Kuo maau, ko e toe pē fetongi fika ua, ʻi he tuliki fakatokelau hahake. Shot put throw, national men, ʻoku ko ia he taimi ni. Pea mo e discus throw, pau pē ke tonu ʻa e ngaahi fetongi. Kole atu ko e ke toe fai ha coaching he taimi ni, tau tatali ke fakahoko ʻetau ngaahi feʻauhi. Maau e fetongi fika ua, mo e fika fā, ʻi ai tatali ke fetongi fika tolu. Teʻeki ke maau mai fetongi ko ē mei he tuliki tokelau hahake. Ke maʻu pē foki ke maau ʻaupito, ko e taimi pē ko ē ʻo e lele, ʻikai ke toe ʻi ai ha toe fehālaaki. Mālō. Kolisi Tutuʻa foʻou, ʻoku ʻikai ko ha palupalu, ko e misa fakataha kātoa he efiafi ni. Sai ange ia. Ki falelotu Maʻufanga. Kolisi Tutuʻa foʻou. Ke, ʻo, naʻa kuo maau mai pē mo e fetongi hono ua. Fetongi ʻuluaki, fetongi ua, fetongi fakaʻosi. Nau maau kātoa mai. Maau atu mo e tepi, maau mo e sata. Kātaki kuo maau mai e fetongi fika tolu. Sata maau mai e fetongi. ʻOsi eni miniti ʻe 5 mei he 2. Toe miniti ʻe 25 ke leleʻi ai e toenga ko eni ʻo e meʻa ke aʻu ki he taimi ko ē naʻe palōmesi ko ē ʻanenai. Ka tau vakai pē ki ai, toloa ʻi he sika, tolo lōloa ʻaupito eni. Mei mita 41. Ko e feʻauhi sika foki ia ʻa e Open Boys. ʻO na tuku atu he taimi ni ʻuluaki hiti, fānau tangata iiki ʻaupito he taimi ni. Nau lele atu vave ʻaupito ʻa e toloa. Toloa ena ʻi loto kuo ʻosi vave ʻaupito ʻene tulituli hake ʻana ki he ʻuluaki fetongi he taimi ni. Nau fetongi, fetongi ʻa Toloa he taimi ni, fetongi ʻa Taipea ʻEua ʻi tuʻa. ʻApifoʻou, vave ʻasi hake ʻa Toloa. Toloa ena ʻi he leini loto kuo ʻosi falaka hake he taimi ni mo e kiʻi leka siʻisiʻi ʻaupito. ʻEua ena ʻi tuʻa, pea pehē foki ki ʻApifoʻou. Aʻu atu he taimi ni ki he fetongi hono ua. Fetongi ʻa Toloa, homo! Homo e vaʻakau, ko Toloa mahalo ko homo ʻene vaʻakau. Kae kehe, haʻu ko eni, ʻoku haʻu taʻe vaʻakau pē. Pā nima, haʻu pē ko e maʻu pē vaʻakau ia Toloa. Ka le toko fē mai vaʻakau naʻe tō Siaosi. Ka ko Toloa eni kuo ʻosi motu filo mai ʻi muʻa, ʻi heʻetau kau fakataha mai ko ia, ʻi he taimi ni. Aʻu mai taimi ni ki he tepi Toloa. Aʻu mai ʻApifoʻou, aʻu mai pē mo ʻEua. Takuilau, Tonga High, Tuku High School pea ʻApifoʻou. Mavahe ʻaupito ʻaki e mita ʻe 20, he ʻuluaki ʻe Toloa ki he ua. Midget Boys, leini fika ua, Kolisi Tonga. Leini fika tolu, Ako Māʻolunga Liahona. Leini fika fā, Kolisi Tupoutoʻa. Leini fika nima, Tonga High School. Leini Ko e hiti ʻuluaki ia, toe ʻa e hiti ʻe hono ua. Leini fika fitu, ko eni tau ʻunu atu tautolu ki ai. Middle School. Leini fika valu, ʻI he taimi ni. Kolisi Tonga ʻoku ʻi ai ʻa Alfred Filisonuʻu, Frank Taihea, Viliami Taufatofua mo Sailosi Vea. Tumika Liahona ʻoku ʻi ai ʻa Paula Faʻiloa Tonga, ʻIsileli Tuʻutafaiva, Sipiloni Tuʻangalu, pea mo Tevita Kulikefu. Kimia Tupoutoʻa ʻoku ʻi ai ʻa Manu Taufonua Penitani. Ko Sesimoni Penitani, George Lomu mo Hea ʻAholotu. Kimia Tonga High School ko Soeli Tatafu, Manavaʻofa Taufa, Palei Faʻulua, pea mo Mesui Tameifuna. Timi ʻa Tupou High ʻoku ʻi ai ʻa Toni Soane, Paula Lātū, ko ʻEteloma Tavalea mo ʻAhovalu Saafi. Timi ako lotoloto Uēsiliana ʻoku ʻi ai ʻa Tuʻitofa ʻAhau, Mōsese Talatala, Brisbane Lokotui, Maea Moimoi. Timi ʻa Hahake ʻi tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Kilisimasi Taulua, Visesio Nisa, Tēvita ʻInisi, mo Visone Tuʻitupou, Visone Tuʻitupou. Ko ia ko e ngaahi timi ia. ʻOsi ʻi loto ʻa e kau lele ia ʻi honau ngaahi tuʻunga, starting block. Toe ʻa e ngaahi tuliki ke nau maau mai mo honau ngaahi leini ʻi he ngaahi fetongi. ʻOsi maau mai fetongi fakaʻosi ia ki he tepi. Teʻeki ke maau ko eni, kuo maau mai mo e fetongi ʻuluaki. Ko e fetongi ko eni hono ua. Tolo lōloa ʻaupito mei ʻAtele, ʻe Sika. Mita ʻe 42. Ngaahi tuliki kotoa, ʻoku nau fakaʻilonga mai pē. Fakaʻilonga mai pē, ke nau māʻopoʻopo lelei. Mo maau, ko e fetongi ko eni mei he tepi, fetongi ko eni hono ua, kuo ʻosi maau mai mo ia. Maau mai mo e fetongi ʻuluaki, maau atu mo e tepi, maau pē mo e sitāta. Teuteu ai ki he hiti hono ua ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito, midget. Fānau tangata iiki ʻaupito, midget, ko ʻenau hiti fakaʻosi eni, hiti hono ua. Tuku atu he taimi ni, fitu. Ngaahi ʻapiako eni ʻe fitu eni ʻoku nau lele ko eni. ʻIlonga ʻaupito ʻa Liahona ʻi loto. Liahona kuo ʻosi oma ʻaupito ʻene lele atu ko e leini loto. ʻE foki ki tuʻa ʻoku ʻi ai Ako Lotoloto mo Tupou High. Fetongi atu Ako Lotoloto. Fetongi atu Tupou High taimi ni. ʻI tuʻa ʻaupito ko Hahake. ʻOsi vave ʻaupito ʻa ʻase ʻa Liahona ia ʻi loto. Liahona naʻa ku tuli hake he leini ko ē ʻi loto ke nau aʻu ki he fetongi fika ua. Afe mai ko e tokelau Hahake ia. Mita 200. Fetongi taimi ni ʻa Liahona. Fetongi atu pea mo Tupou High. Fetongi hake mo Hahake ʻi tuʻa. ʻAtele naʻa ku fetongi hake leini ko ē ʻi loto. Afe mai ko ē ke haʻu ko ē ke hangatonu taimi ni ki muʻomuʻa mai Liahona. ʻAtele naʻa ku oma ʻaupito mo ʻene tuʻutuʻu mai. Afe mai taimi ni. Fetongi mai taimi ni ʻa Liahona. Fetongi mai ʻAtele. Fetongi mai taimi ni pea mo Tupou High leini ko ē ʻi tuʻa. Liahona eni kuo ʻosi mavahe mai. Tuli mālie mai ʻAtele. Tuli mālie mai ʻAtele. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha felave. Aʻu mai ki he tepi he taimi ni. ʻUluaki ʻa Liahona, ua ʻa ʻAtele. Tolu mai taimi ni ko Tupou High. Tonga High Side School, Tupoutoʻa, FWC Hahake. Ko e lava ia ʻa e ngaahi feʻauhi lele funga ʻa e midget boys. Te tau hoko atu leva he taimi ni ki he lele fika ʻuluaki ʻa e junior boys. Heat number 1, junior boys. Tau hoko atu ki he fānau tangata iiki, junior. Hiti ko ē mo ia ʻe ua. ʻI ai e Kolisi Tonga ai, lele ai ʻa Penaia Natisolo, Poasi Tonga, ko Mulinuʻu Tuʻineau, pea mo Nick Star Tafolo. Ko e Takuilau ki ai ʻa Lolesio ʻAhoafi, ko Moavuka Fifita, ko Patelesio Falemaka, pea mo Vikaleti ʻElika. Māmaloa ʻoku ʻi ai ʻa Wesley Kaufusi, Tuʻutavake Jordan, Pane ʻAlofi, George Kaituʻu. Timi ʻa ʻEua, ko Christopher Veituna, Sepesi Movete, Longinusi Fifita mo ʻApolosi Tōpui. Timi ʻa Liahona ʻoku ʻi ai ʻa Sosaia Tokai, Christian Tupou, ko Piʻo Uasilaʻa, pea mo Temokalatoni Vaivela. Timi ʻa Toloa, ʻoku ʻi ai ʻa Sione Maʻasi, Siupeli Lilo, Kalisitiane Seau, ʻIlaisa Paea. Timi ʻa Hihifo, Manuata, ʻAisake Uata, Manatu Fuko, mo Paea Lolohea. Ko ia, ko e ngaahi timi ia ʻoku nau ʻi loto he taimi ni. Tolo ʻApifoʻou, mita 32. Teuteu atu hiti fika ʻuluaki, Lelefuka, mita 100 ʻa e Junior Boys. Tau ʻunuʻunu hake pē eni ki heʻetau fānau tangata, ko e fakaʻosiʻosi ia ʻo e ngaahi ʻiveni ko ia ʻo e ʻaho hono tolu eni ʻoku tau ʻi ai. Fakaʻilonga mai ngaahi tafaʻaki kotoa ke maau mai. Teʻeki ke maau mai fetongi fika ua, ʻosi maau mai fetongi fakaʻosi ia. Fetongi fakaʻosi, fetongi fika ua mo e fetongi fika ʻuluaki. ʻOsi maau mai mo e fetongi fika ʻuluaki ia. Fetongi fika ua. Maau mai mo ia. Maau mai mo e fetongi fakaʻosi. Maau mai e fetongi fika ua. Tepi ko e starter, ʻosi maau mo e tepi. Maau mai mo e fika tolu. Starter he taimi ni ʻoku kei fakakakato ia. ʻOsi maau mai pea mo e starter, teuteu ki he lele. Teuteu. Maau. ʻOleva, ʻoleva, ʻoleva. Ko e, ia e false start. Liahona, Liahona naʻe false start ko ia. Leni fika ono. Ko ia. Toe foki mai ke nau toe fokotuʻu foʻou. Kātaki e ngaahi fetongi, ʻe toe kamata foʻou atu e foʻi lele ko ia. Maau mālie pē ngaahi tafaʻaki ia, ko e starter pē ia ʻoku toe holomui ko e toe fokotuʻu foʻou ka nau toe lele. Teuteu. Tuku atu e taimi ni lele. Kamata atu e taimi ni. ʻAlu atu. Toloa, ʻilonga ʻaupito pē ʻo maʻa Toloa ia. ʻAlu atu e taimi ni ki he fetongi ʻuluaki. Fetongi atu e taimi ni ʻa Toloa. Liahona pea mo ʻEua. Pea foki ki Hihifo. ʻE Toloa ena pea mo Liahona ʻoku na taʻomi atu he taimi ni ʻuluaki ua. Hihifo pē ʻena tafaʻaki pea mo ʻEua ʻi honau tuʻa. Tiki fetongi taimi, fetongi Toloa, fetongi Liahona, fetongi atu pea mo ʻEua mo Hihifo. ʻA Telena leini ʻo Tonga, vave ʻaupito tuli mai ʻa Liahona he taimi ni. Nau takai mai ko eni ke haʻu ko ē ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. Nau aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi, fetongi Liahona mo Toloa, fetongi mai mo ʻEua, fetongi mai mo ʻAtele. Nau haʻu fakakātoa he taimi ni. ʻEnau lele, tuʻu, lele, lele, lele mai. ʻAlu mai taimi ni ki muʻa. Liahona, ʻAtele, pea Toloa. Liahona, ʻAtele, Toloa. Hihifo. Taku lau pea no ko ia. Ko nani. ʻO ko e ongo tama naʻa na lava ko ē ki muʻa. ʻE lova mālie muʻa eni ʻoku fakahoko ʻi he ʻaho ni ke ʻi ai pē foki e palopalema ko eni mo e tuʻu hake ʻa e kakai ia. ʻIkai leva ke toe hokohoko lelei atu e fakamatala ia. ʻI he ko eni afe mai ko ē ko e fetongi fakaʻosi. ʻE hangē ʻoku lau ʻe kiʻi motumotu mai. Ka te tau toki maʻu mai pē ki he tepi. Ka foki te tau lava ʻo pule ki ai. Ko e taimi ʻoku māfana e kakai ʻoku nau tuʻu, tuʻu pē nautolu ia ki ʻolunga pē. Nau tuale e kau security ena nai. Ko mai mo na. Nofo, tau tanga maʻu pē sole lele pē ki ai. Hiti fika ua ʻa e Junior Boys. Kau ʻunu atu ki he hiti fika ua. ʻI ai ʻa Tupou Hai, ko Solomone Kitekeiʻaho, Siaki ʻAli, Viliami Taunauta, pea mo Sione Niutupuivaha. Timi ko ē ʻa Tailulu ʻoku ʻi ai ʻa Vaioleti Lātū, Sione Manakofua, Justin Saʻili mo Paea Uasi. Timi ʻApifoʻou ʻoku ʻi ai ʻa Paloma Pulu, Sebastian Tonga, ʻUnaloto Leao mo ʻUnaloto Latiume. Timi ʻa Hahake, Sione Nisa, Sione Paseka, Siaosi Vaʻeno mo Sione Kātoa. Timi ʻa Tonga Hai ko Sita Moʻunga, Sione Lutui, Viliami Fatai mo Siosifa Tohi. Timi ʻa Kolotoloto Uēsiliana, ʻAloʻofa Limoni, Fuifuilupe Moimoi, Tupou ʻAhau mo Tēvita Veikoso. Timi ʻa Lavengamālie ko Loata Tupou, Sēpita Lātapu, Fuatapu Fīnau mo ʻIkani Tupouʻata. ʻA ia ko e ngaahi timi ena. Maau atu e sitātā, maau atu e tepi ia heni. Maau mai pē mo e ngaahi tuliki kotoa. Fokotuʻu ki honau ngaahi tuʻunga takitaha. Teuteu. ʻA ia ko e meʻafana ʻoku ʻi ai pē kiʻi taimi ʻoku ʻikai ke pā ai. Kātaki, lolotonga ʻetau teuteu atu ke fakahoko e foʻi feʻauhi ko ia, ʻoku ʻoatu e kiʻi kole fakavavevave atu ko eni mei he kau polisi. Kātaki, kapau ʻoku ʻi ai ha maheni pe ko ha fāmili ʻo e tokotaha ko ʻIlisapeti Teu, ko e kole atu naʻe talu ʻene haʻu ki he sipoti ʻaneafi, ʻoku teʻeki ai ke foki. Ko ia, nau tuku atu he taimi ni ʻa e hiti hono ua. Junior. Lele atu ko e taimi ni ke matamata tatau atu pē, ʻilonga pē ʻasi ko ia ʻa ʻi loto ʻaupito ko Hahake. Hahake nau ʻasi ʻi loto. Vave ʻaupito nau fetongi ʻa Lavengamālie ia ʻi tuʻa. Fetongi atu ai pē mo e Ako Lotoloto, Tonga Hai ena ʻoku ʻi ai pē mo e vave ʻaupito ʻasi ʻa Tonga Hai. ʻI he leini ko ia loto mālie, ʻoma ʻaupito. Nau ʻasi ke fetongi fika ua he taimi ni. Fetongi atu. Homo ʻa Lavengamālie ia. Homo e kau ʻasi mai taimi ni ʻa Tailulu. Tailulu, Tonga Hai. Taʻomi mai pē ʻa Uēsiliana e tafaʻaki tuʻa mo ʻApifoʻou ʻi loto. Nau afe mai ke fetongi fasi. Fetongi mai taimi ni ʻa Tailulu ia. Fetongi mai ʻApifoʻou. Fetongi mai Tonga Hai. Haʻu e tafaʻaki ʻi loto ʻoku ʻi ai pea mo Tupou Hai. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito, ʻaupito mai ʻa Tailulu ia. Aʻu mai ki he tepi Tailulu, ʻApifoʻou, pea mo Tupou Hai. ʻApifoʻou, Tonga Hai. Tailulu, vave ʻaupito, ʻilonga ʻene mavahe mai. ʻA e timi ko ē ʻa Tailulu ia, ʻenau lele, mavahe pea toe ʻoma ʻaupito ʻenau lele. 4 by 100 meters relay, intermediate boys. Ka ko e hiti pē eni. Lane fika ua, Tupou High School. Naʻa toki Faleali nā pongipongi mo e timi ko ia Lane fā, Tupoutoʻa College. ʻAliahona. Lane nima, ʻEua Pea mo ʻAtele. School. Lane ono, Tupou College. Hoko atu ki he hiti ʻuluaki, ʻi he hiti ʻe ua ʻa e intermediate, fānau tangata ai pē eni. Tupou Hai kia ʻo Valenitai, ko Penaia Tuipulotu, Sosaia Kava mo ʻAminiasi Minoneti. Timi ʻa Lavengamālie kia ia Kelepi Malamala, Moala Mesui, ʻOfa Koloi mo Lehopeʻoame Pale. Timi ʻa Tupoutoʻa ʻoku ʻi ai ʻa Folau Motuʻi Yu, ko Sau Kakala, Soeli Tupou mo Sione Fifita Tonga. Timi ʻa ʻEua ko Nau Moala, Siaosi Tauʻatāina, Penisimani ʻUluheua mo Hauniu Vave. Timi ʻa Toloa, ʻi ai ʻa Tuliofu Piukana, ʻAtunaisa Folau, Sione Uasike mo ʻOfa Leaʻaemanu. Ko ia ko e ongo, ko e ngaahi timi ena ʻoku nau ʻi loto. Timi ʻa Toloa, ko e timi Veʻe vave moʻoni. Ko e taimi he taimi ni, ʻosi miniti 23 mei he 2. Ko ʻetau polokalama ko e 2:30, ko e lava ia ʻa e feʻauhi ʻo e ʻaho ni. Ngalingali, ʻoku tau tulituli pē ki he taimi. Kae kehe ʻoku nau ʻosi maau ki loto ki honau ngaahi tuʻunga, teʻeki ke fakaʻilonga mai ngaahi tuliki, ke maau mai. Teʻeki ke maau mai ngaahi tuliki. Maau atu e fetongi ʻanga fika 4, tau kei talitali, maau mo e fika 2, tau kei talitali, maau mai mo e 3, kuo maau atu e ngaahi fetongi ʻanga. Ngali kuo maau mālie mai. Maau atu pē mo e tepi, maau mo e sitātā. Ko e tolo lōloa taha eni e tolo ko ē ʻa Sika, Kolisi ko Tupou. Mita 48. Tuku mai taimi ni ʻa e lova, tau matamatatau atu pē. ʻIlonga pē ʻasi ko ia ʻi loto ʻaupito ia Tupou High, Tupou High ʻi loto, toloa ʻi tuʻa. Afe atu ko ē ke ʻuluaki fetongi taimi ni, fetongi taimi ni ʻa Toloa, fetongi atu pē ʻi tuʻa ia ʻi Toloa ʻa ʻEua, fetongi atu taimi ni. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Tupou High. Afe mai ko ē ke fetongi hono ua taimi ni, fetongi mai Toloa, ʻosi mavahe mai Toloa he taimi ni. ʻIlonga ʻaupito mavahe ia Toloa ia, ʻe nau aʻu ko ē ke fetongi fika 2. Aʻu mai ke fetongi fakaʻosi he taimi ni, ʻosi mavahe ʻaupito mai Toloa ia. Aʻu mai ke fetongi fakaʻosi, fetongi mai taimi ni ʻa Toloa, fetongi mai mo ʻEua, pea mo Tupou High. Fetongi mai ʻi loto ʻa Tupou High, mo ʻEua ʻi tuʻa mo Tupoutoʻa, ka ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Toloa ʻuluaki. Aʻu mai taimi ni ʻa ʻEua ua, pea mo Tupou High. Tau teuteu atu leva he taimi ni ki he hiti. ʻA ia ko ʻenau lave ki ai, ʻosi mavahe ʻaupito Toloa, ko ʻenau timi, ko e timi veʻe vave ʻaupito e timi ʻa Toloa. Potupotu tatau ʻenau veʻe vave ʻanautolu. Veʻe vave. ʻUnu atu taimi ni ki he hiti hono ua, fānau tangata lotolotoa ai pē. ʻApi Foʻou ki ai Sōlini Teu, Ram ʻAli, Tōmasi Teu, Sione Veamatahau. Liahona ʻoku ʻi ai Maʻumuna, ʻAisake Tukuafu, Sione Tautuaʻa, Penioni Lehaʻuli. Tonga High ki ai ʻa Christian Pelenato, Semisi Taufa, Paula Lauti mo Taufa Halatoa. Timi ʻa Tāufaʻāhau Pilolevu, Maikolo Tonganevai, Hopoate Vaka, Manase Tapu, pea mo Lauloto Taufoʻou. Timi ʻa ʻAtele, ʻoku ʻi ai ʻa Sione ʻAtuʻake, Tēvita Haʻangana, ʻOtu Fangavalu Kivalu mo ʻAmilame Fīnau. Timi ʻa Tailulu, ʻoku ʻi ai ʻa Henry ʻAho, Phineas Tupou, Salesi Tonga, mo Mate Mafileʻo. Mālie, pea mālie ʻaupito e feʻauʻauhi e ngaahi timi lele fuka, ʻi he tuifio e kau tangata tuʻukimuʻa ko ia e ngaahi kalasi takitaha. Heat number 2, Intermediate Boys. Tolo Kolisi Tonga ʻi he sika, mita 45 mo konga. College, lane 3, Liahona High School. Lane 4, Tonga High School. Lane 5, Tāufaʻāhau Pilolevu College. Lane 6, Tonga College. And lane 7, Tailulu College. Ko e hiti fakaʻosi eni ʻo e Intermediate Boys. Maau e fika 4, maau e fika 3. Maau mai taimi ni e ngaahi tuliki hono kotoa. Kuo maau mai e ngaahi fetongi. ʻI he ngaahi fetongi. Kau starter. Maau atu pea mo e tepi ʻi he taimi ni. Maau atu pea mo e starter. Ngaahi tafaʻaki kotoa kuo maau mai. Ngaahi tafaʻaki kotoa kuo nau maau mai, teuteu ki he leleʻi ʻa e hiti hono ua Intermediate. Ko e kiʻi ʻa e meʻa ʻoku fiemaʻu pē ke fakamahino, fakamaʻalaʻala ʻi he tafaʻaki ko eni ki he tepi. Pea mo ʻetau ngaahi tuliki mo e starter. Teuteu ke hoko atu ʻa ʻetau hiti hono ua e fānau tangata lotoloto Intermediate. mahuʻinga pē eni he ʻoku live atu ʻa e ngaahi feʻauhi ko eni ʻi he letiō. ʻOku ʻi ai ha fāmili pe ko ha maheni ʻoku fanongo mai mei ʻapi, ʻoku mou ʻilo ʻo fekauʻaki pea mo e tokotaha ko eni, ko e kiʻi tokotaha ko ʻIlisapeti Teu. Ko e ui Siaosi he meʻa ʻe finemui ko ʻIlisapeti Teu. Talu ʻene haʻu ki he sipoti ʻoku teʻeki ke foki ki hona ʻapi. ʻOku ʻikai ke fai ha foki. Ke tūtaki leva ki he kau kolisi ʻi he vave taha. Tuku atu he taimi ni ʻa e lele fuka ko eni, fānau tangata lotoloto eni. Kei matamata tatau atu pē, Tailulu ʻi tuʻa ʻAtele, pea pehē foki ki Taufaʻahau Pilolevu, Tonga Hai ʻi loto, fetongi kātoa atu he taimi ni. ʻAtele, vave ʻaupito e taki atu ʻa ʻAtele he taimi ni, pea mo Tailulu ʻi muʻa, Taufaʻahau Pilolevu, ʻoma pē mo tulituli atu ʻa Liahona. ʻI he leini ko ia ʻi loto pea pehē foki ʻa Pou. Fetongi mai taimi ni ʻAtele, fetongi ʻa Tailulu, fetongi atu mo Liahona. Fetongi atu taimi ni mo Pou, ʻe tafaʻaki ko ia ʻi loto, nau taʻomi mai taimi ni, ʻAtele, Tailulu, Liahona, ʻa Pou. Nau aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi, fetongi mai ʻAtele. ʻI tōmui e fetongi ʻa Liahona, fetongi mai ʻa Pou ia. Haʻu nautolu taimi ni pea mo Tailulu, fetongi mai Tailulu ʻosi muʻomuʻa mai. Tuli mai Liahona, fai pē ke toe felave, ʻosi aʻu mai ʻAtele ia ki he tepi, ʻAtele, Liahona, Tailulu. Ko e lava ia. Ko e lava ia fānau tangata lotoloto. ʻI heʻenau lele fuka mita 107. Tau ʻunuʻunu atu pē. Ko e fānau tangata sinia eni ʻoku tau ʻunu atu ki ai he taimi ni. ʻOku ʻi ai ʻa Tailulu. Ko Tailulu ko Supamani Lupeʻuvea. Supamani Lupeʻuvea. Ko Lōtima Tunitau, Christopher Luka, pea mo Paula Toʻia. ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Paea Fīnau, Feʻofaʻaki Havea, Kapeli Tonga mo ʻAhasi Laʻakulu. Lavengamālie ko Māvae Tangi Fīnau, Sangster Naitoko, Nehemaia Kakau Fakaʻatuʻi, pea mo Viliami Latapu. Ko Liahona, ko Lolomanaʻia Tuʻifua, Tupou Muʻa Moholeva, Malcolm McPherson, pea mo Pita Huni. ʻApifoʻou ʻoku ʻi ai ʻa ʻOfa Fili, Anthony Siale, Paea Tolu, mo Christopher Tuʻimoala. Kātaki, ko e fakamanatu atu ai pē mo e pole ʻi heʻetau tauhi ʻa Teufaiva ke masani pea maʻa. Fakamanatu atu ki he ngaahi ako. Ke tau fanongo ki heni. Hono fakamanatu ko ia. Ke maʻa, ka tau toki mātuku ʻi he ʻaho ni. ʻA e kiʻi taʻahine ko eni ko ʻIlisapeti Teu, naʻe talu ʻene haʻu ki he sipoti ʻaneafi ke foki ki hona ʻapi. Kātaki ka taha ʻoku ke ʻilo pe ʻoku ʻi fē ia pe ʻoku ʻi homou ʻapi mo ho ngaahi kaungāmeʻa, fē feituʻu kaungāako. Mou kātaki fetuʻutaki ʻa e polisi ʻoku taha. Maau mālie atu e ngaahi tuliki kotoa, maau atu ʻa e tepi, maau pea mo e sitata, ngaahi tafaʻaki fetongi kotoa, ʻoku nau maau mai mo nautolu. Teuteu ke tau tuku mai he taimi ni ʻa e fānau tangata lalahi. Hiti ʻuluaki. Lele fuka motumotu, Tailulu, ʻEua, Lavengamālie, Liahona. Pea pehē foki ki ʻApifoʻou, he leini ko ia ʻi tuʻa. Iop, nau tuku atu he taimi ni. Nau kei matamata tatau atu pē, ʻilonga ʻaupito e ʻoma e leini ko ia ʻi loto ia, ʻa e lele ko ia ʻa Tailulu ʻi loto. Tailulu ena ʻi loto, nau aʻu atu ki he fetongi ʻuluaki, ʻApifoʻou, Liahona, Lavengamālie, Tailulu ena kuo ʻosi ʻoma hake ia ʻi loto, pea pehē foki ki ʻEua, ʻalu atu he taimi ni ki he fetongi fika ua, kei taki pē ʻa ʻApifoʻou he leini ko ia ʻi tuʻa, pehē foki Liahona, fetongi ʻApifoʻou, fetongi atu mo Liahona, fetongi atu he taimi ni mo Tailulu mo Lavengamālie, nau afe mai he taimi ni ke haʻu ki he fetongi fakaʻosi, kei taki mai he taimi ni ko Liahona ia, Liahona ʻoku taki mai he taimi ni, fetongi mai Liahona he taimi ni, fetongi mai ʻApifoʻou, fetongi mai pea mo Tailulu, nau haʻu hangatonu ko eni, kei taki mai pē ʻa Liahona, Liahona ai pē, taki mai ko eni, aʻu mai pē ki he tepi, ʻuluaki mai pē ko Liahona, Tailulu, ʻApifoʻou. Toki ʻEua, pea Lavengamālie. Vave ʻaupito e fetongi ko ia ʻa Liahona he fetongi hono tolu. 2 ki he 3. Kau ai ia ʻa e senior boys. Fatongia ia, ko e open grade, ʻe nau toki hū pē nautolu ʻo fainolo ʻapongipongi. Ko e ʻikai ha ngaahi heat ʻa e open boys. ʻA ia ko ʻetau ʻunu atu ko eni Siaosi, ko ʻetau heat fakaʻosi eni. Ko ʻetau foʻi lele fakaʻosi eni ʻo e ʻaho ni eni. Ko e heat hono ua ia ʻa e fānau tangata lalahi. Tonga High, ʻoku ʻi ai ʻa Leonaitasi Tuitavake, Kaliopasi Movete, Samuela Hola mo Line Unu. Ko Toloa ʻoku ʻi ai ʻa ʻIsileli ʻAngitau, Jordan Vailala, ko Lisiate Pōʻese mo Fohe Folau, Michael Folau. Tupou High ko Simione Vea, ʻAmini Kala, Viliami Fusi mo Tēvita ʻAlatini. ʻAtele ʻoku ʻi ai ʻa Maake Tuʻivai, Sione Tuʻihalamaka, ʻa Mōsese Pale. ʻE tolu pē eni ʻoku ʻasi ko eni. Teʻeki ke u ʻilo pe ko hai ʻoku fika fā ʻaki ko ia ʻa ʻAtele, ka ko e tolu pē ʻoku ʻasi he lisi heni. Ko e hiti fika ua ko eni, ʻoku nau lele kamata he leini fika tolu. Leini fika tolu, ko e Tonga High School. Leini fika fā, Tupou College. Leini fika nima, ko ia kei fokotuʻutuʻu, Tupou High School. Maʻu atu e tepi ia, talitali pē tepi ia ki he toenga ko ia ngaahi tafaʻaki. Teʻeki ke maau mai fetongi ʻuluaki, fetongi ua, fetongi tolu, teʻeki ai ke nau maau mai he taimi ni. Ka tau fokotuʻutuʻu atu ki he lele fakaʻosi eni ʻo e ʻaho ni. Lele fakaʻosi eni ʻaho ni. Tonga High School, lane 4, Tupou College, lane 5, Tupou High School, and lane 6, Tonga College. ʻA ia ko e lele fuka motumotu ʻa e fānau tangata sinia, hiti hono ua eni. Lolotonga ʻetau talitali ke fakakakato e feʻauhi ko ia. Ko e ʻosi pē ʻa e feʻauhi ko ia. Fakamālō pē ki heʻetau ngaahi kautaha poupou mo e sponsor ʻetau fakamafola. Kae fakatokangaʻi ange ʻoku kei lele pē ʻa e Pacific Forum Line, PFL, Rio Tonga Airlines, EM Jones Limited, ko e Tonga Health Promotion, Waterfront Restaurant and Catering, mo e Fakatoumafi Finance. Poupou ia ki heʻetau ngaahi fakamafola ʻo e sipoti ko eni hono 94. ʻAho eni hono tolu, ʻosi ko e taimi ni, ka tau toki tātuku ai pē ʻapongipongi, ko e ngaahi fainolo kotoa kotoa, ke tau kau fakataha ai. ʻOsi maau kātoa mai ngaahi tuliki. Maau kātoa mai ngaahi tuliki, teuteu. Iop, tuku atu e taimi ni nau ʻalu atu e ʻuluaki, ko e toko fā pē, kolisi pē fā, vave ʻaupito ʻa e Toloa ia ʻi loto, Toloa ʻi loto, ʻi tuʻa ʻaupito foki ia ʻAtele. ʻAlu atu ko eni, fetongi Toloa, fetongi ʻAtele, fetongi atu e taimi ni pea mo Tupou High, mo Tonga High, ka ko e vave ʻaupito fetongi ʻAtele mo Toloa. Toloa eni kuo ʻosi tuli atu e taimi ni, ke ne maʻu atu e fika ʻuluaki he taimi ni. Fetongi e taimi ni ʻa Toloa ia. Fetongi mo ʻAtele. Fetongi atu Tonga High pea mo Tupou High. Nau afe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Kei taki mai taimi ni ʻa Toloa pea mo ʻAtele. Fetongi taimi ni ʻa Toloa. Fetongi pea mo ʻAtele. Tonu ʻaupito fetongi ʻa Toloa. Fetongi mai pea mo ʻAtele. Haʻu ko eni taimi ni kei Toloa ʻAtele mai pē he taimi ni. Mavahe ʻaupito ʻaupito mai Toloa ia. Haʻu mai ko e tepi taimi ni Toloa, ʻAtele, Tonga High. Tolu maʻa Tonga High, toki fika fā mai ʻa Vave ʻaupito ʻaupito, ʻilonga ʻaupito pē tonu ʻa e fetongi ko ē ʻa Toloa mo e vave ko ē ʻenau kau lele. ʻOku nau kau fakataha atu ko ia ʻi he taimi ni, he ikuna ko ia ʻa Toloa ʻi he lele fuka ko ia. Kae kehe, ko e tuʻunga ʻoku tau aʻu mai ki ai ʻi he taimi ni. ʻE Siaosi, kiʻi fakamāpopo mai pē mei hena ʻetau ʻaho hono tolu, kimuʻa pea tau toki māvae. Ko e konga fakaʻosi ko ia ʻi he taimi ni, tau sio ko ia he ui fakamuimui ko ia ʻo e ngaahi mētali. Teʻeki ke ui foki ʻa e ngaahi fainolo ko ia ʻe niʻihi ʻi he hoʻatā ni ʻa e tolo ko ia ʻoku fai he field events. Ka ko e tuʻu ko ia he taimi ni ʻoku Tonga taki ʻa e Kolisi ko Tupou mo e mētali koula ʻe 16. Mahangaua hake ai ʻa e Ako Māʻolunga Tonga mo ʻApifoʻou mo e mētali koula ʻe 12. Mahangatolu hake ʻa ʻAtele, Kuini Sālote mo Liahona ko e 10. Pea toki hoko hake ai ʻa ʻEua, pea mo Takuilau mo e nima. ʻA ia ko e ngaahi mētali koula ia ʻe hono ʻoatu ko ia ʻi he taimi ni. ʻI he ʻalu hifo ko ia ki he siliva, ko Tonga High School, ko ʻApifoʻou ko e 12, 11 Tonga High School, 12 ʻa ʻAtele. Fitu ʻa Takuilau, 12 ʻa e Kolisi ko Tupou, fitu ʻa Liahona. Ko e ʻalu leva ko ia ki he polonise, mavahe ʻa e Ako Māʻolunga Tonga mo e 17. 13 ʻApifoʻou, 11 Toloa, 14 Liahona, ono ʻa Kailulu pea nima ʻa e Kolisi Tonga. Ko e tuʻu ko ia ki he houa ni, mātuʻu ʻikai ke u lau fakakakato atu ʻa e ʻū mētali ko ia. Kae hangē ko e ngaahi fehuʻi ia ko ia ʻo e faʻahinga ko ē ʻoku mau sipoti muli, ʻoku ʻikai ke foaki ʻa e koula ki ai, ka ʻoku ʻoange pē koula fakalāngilangi pea toki ʻoange koula ia ki he feʻauhi pē ko ē ʻa Tonga ni. ʻA ia naʻa ku kau ko ia ʻi he timi lele fuka. Pe ko e hā ha tuʻutuʻuni ʻe fai ki he feʻauhi ko ia hangē ne kau ai mo e tokotaha ʻi he lele ko ia ʻanenai. Ka ko e meʻa ke toki ʻomai ʻe he kōmiti pe ko e hā ʻenau tuʻutuʻuni taha ko ia pe sai pē. Ka ko e ʻuhi ko hono foaki ko ia ʻo e mētali. Ka ko e ʻaho tokolahi ʻaupito foki eni. ʻI he taimi ni ka fakaʻosi pē foki eni taimi ni ʻa e tisikasi. ʻOku ngalingali kuo ʻosi pea mo e javelin ʻi he tava ko ia ʻe taha. Ka ko eni kuo ʻalu foki e taimi ki he taimi ko ē naʻe ʻuluaki fakahoko mai ko ia ʻanenai ko e haafe, ko eni toe miniti 19 he taimi ni ki he 3. Ko e ʻova ki ai 19 he taimi ko ē naʻe ʻuluaki tuku mai, ka ko e tukunga ia ko ia ʻi he faiva he taimi ni ko eni kuo ʻomai ka ʻikai foki ke mau lava ʻo fakamatala atu ʻa e mita mo e taha ko ē ʻoku mau sio ko ē ki ai, ko eni kuo ngali ʻosi ʻa e sika.